Bismillahirrahmanirrahim. Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah begitu banyak memberikan kepada geutanyoe nikmat karunia serta kesempatan nyang jai untuk tapeubeutôi akai geutanyoe bak taturi Allah, bak taturi agama, dan bak taturi peurintah Allah, peurintah Rasulullah seulama geutanyoe tinggai dalam dunia. Sebagaimana nyang ka lheueh neusampaikan lé Abiya bunoe, untuk hadir geutanyoe dalam majlis ilmu bukan perkara yang mudah, tetapi mesti dengan pilihan Allah. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Hana sabe-sabe ata nyan neubri keuseumpatan lé Allah. Sekali, dua kali mungkin, bahkan tiga kali, walaupun perintah nyan selalu ada, selalu datang. Tetapi kesempatan selama geutanyoe mantong tatem peutimang kesempatan nyang neujok nyan, besar harapan geutanyoe akan terus berada dalam hidayah, dalam tuntunan untuk terbawai kepada kebenaran. Tetapi nyang ka takalon kenyataan, dari jameun keu jameun hingga deungon uroe nyoe, cukup payah tateumé lagée nyang taharab lé geutanyoe. Peue sabab? Karena hal, godaan, rintangan, akabah nyang terus bertambah. Le that model, beda dengan model-model ureuëng awai. Untuk geutanyoe lawan, nyoe tentu saja han saban perlawanan lagée neulawan lé nek-nek geutanyoe, lé gurée-gurée geutanyoe. Walaupun rintangan dan tantangan nyan terus saja terjadi, terus saja hadir dalam kehidupan geutanyoe nyang ingin memperkenalkan diri di hadapan Allah. Allah neuturi soe geutanyoe. Memperkenalkan diri pada Allah, artinya kita menghadirkan diri untuk tapeuleumah ri geutanyoe nyang bahwa lôn, ya Allah, konlah hamba nyang ingkar terhadap janji nyang ka lheueh lôn peugah, janji nyan akan lôn buktikan seulama lôn neubri keuseumpatan di dunia. Oleh karena nyan, nikmat Allah kepada geutanyoe hingga deungon malam nyoe, siapa pun geutanyoe nyang ka hadir keunoe ataupun nyang hana sempat berhadir, tetapi lé geutanyoe uroe nyoe ka mulai mudah. Karena dunia ka maju, semuanya bisa mudah. Kalau seandainya geutanyoe anggap itu kemudahan. Artinya, meunyoe taneuk meuturi ngon iéleumé uroe nyoe ka mangat, na HP, na TV, na media, media-media nyang menyajikan ilmu-ilmu agama. Man ék saban teuntée saja han, tetapi paling tidak kita punya kesempatan untuk mendengar walaupun hana sempat geutanyoe bertanya. Alhamdulillah, geutanyoe ucapkan kepada Allah karena Allah mantong rayeuk that neubri watée kepada geutanyoe untuk tapeuseulamat iman, untuk tapeuseulamat Islam. Ngon peue tapeuseulamat? Taikat iman ngon Islam deungon iéleumé peundidikan, deungon iéleumé agama. Tanpa ilmu, iman itu payah untuk dimengerti. Tanpa ilmu, Islam itu sangat sukar untuk bisa dipahami. Makanya Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Calon ureuëng göt geuneuk peugöt lé Allah. Göt gohlom. Calon. Artinya, iradah itu neukeuheundaki lé Allah. Gohlom neupeutaklok iradah nyan deungon kudrat, karena iji ata nyan beurtahap. Geupuroh lé Allah roh tanyoe dalam Islam, roh tanyoe dalam iman, deungon keuputosan Droeneuh Allah, deungon pilihan Allah. Dan óh watée geutanyoe ka neupuroh dalam iman, neupuroh dalam Islam, neupeurintahkan lé Allah, kah ka kupuroh, tapi beukatem meu'en, beukatem tanggong jaweueb. Artinya ka jaga nyang ka kujaga, nyang ka lôn bri nyoe. Kiban cara? Ngon cara taibadat. Hase taibadat, meunyoe tanyoe hana iéleumé deungon ibadat. Geubri watée untuk tajak beuet, lagée neupeugah lé Abiya bunoe, "Göt, ka göt, tapi han sép ét nan." Na cangkôi, na padi, jeuet tapeugöt keu bijéh, tapi hana blang teuteunggu. Nyoe sama deungon padi lam umpang teutap han item muboh. Tacok padi lé geutanyoe saboh umpang, tamé u blang, tapeuduek ateueh ateueng, lhée buleuen ukeue tak saweue, ék item treun bacut. Lam blang itimoh ju keudroe lagée tapula, meunyoe na lôn payah kuat meurunoe bak droe. Meunyoe teukeudi na. Sabab tanyoe kon tipe nyan, kon model nyan geutanyoe, walaupun na model lagée nyan. Teutapi ureuëng nyang ka trok pada tingkat nyan, hana lé neupeugah sapeue dan hana geumita sapeue bak geutanyoe lé. Han geulakée sapeue bak Allah. Geutanyoe ka tajak beuet. Jeuet teutabeuet, muphom. Tapi lé geutanyoe iéleumé nyan han teutolong untuk taibadat. Lheueh taibadat han teutolong geutanyoe untuk memberikan ibadat itu kepada Allah. Orang yang binasa banyak alamatnya. Tanyoe nyang ka rhoh dalam kawan ureuëng seulamat. Arti jih meunoe, lagée tanyoe rhot dalam laôt, geubeudôh sidroe ureuëng geutiek saboh, peue nan nyan, neutiek saboh peulampong, geutiek siôn papeuen, untuk jeuet tamumat lé geutanyoe keu takaleueng droe teuh keu seulamat dari idéh bak teungoh laôt. Cuman taduek sagai di ateueh peulampong. Tamumat bak peulampong nyan. Peulampong na tamat tok, han tatem useuha untuk langue. Nyan teungku gohlom teuntée sép umu teuh untuk lé geutanyoe trok keunoe u darat. Meunan lah, nyoe geutanyoe ka na lah teumpat tamumat. Teuma ék tatem ata teumpat tamumat nyan ta-useuha bacut ngon tamohon bak Allah beuneupuroh tanyoe ureuëng nyang ibadat. Nyoe teuntée saja na hadis nyang laén lom. Han sép ngon saboh hadis bu, han meumada ngon tajak-jak beuet. Sabai tanyoe ka tadeungoe nyan óh watée ka tajak beuet ka rhoh dalam majlis taklim Nabi neupeugah, "Qu'uduka sa'ah," duek siat, "fi majlisil ilmi," dalam majlis ilmu, "khairun," leubeh baik daripada taibadat sithon. Keuneulheueh buet tanyoe, cok kitab, ék beuet, seumayang tahajud, tan. Reuncana taneuk tamong syeuruga ngon taék-ék beuet, jeuet Allah geupeutamong, tapi na seubab. Untuk apa kamu mencari ilmu, kalau kamu setelah tahu, setelah engkau tahu tentang ilmu, kamu tidak mau beramal? Fahuwa halik. Dalam Muraqi Ubudiyah neupeugah lé gurée geutanyoe, "May yazdidul ilma, may yazdidul ilma." Orang yang bertambah ilmu, walam yazdidul amal, ilmu nyang meutamah, dari glah sa ka ék glah dua, mulai malam singoh ataupun malam Rabu nyoe, geutanyoe nyang ék glah ka taék, nyang hana ék ka tajak-jak. Hai peue tajak-jak, piléh balée laén. Nyang mantong na inoe dayah. Ileumé meutamah, meurayeuk kitab, rayeuk pembahasan. Artinya, na tingkatan-tingkatan dalam ilmu. Sedangkan amalmu tak bertambah. Ileumé meutamah, tetapi amalan hana meutamah. Lagée thot, lagée baroe jih. Beuet ka glah limong, seumbahyang mantong lagée glah sa. Kiban hampai tumakninah. Seumayang sunat na, na tan. Tueng seumayang jan-jan nyang galak teuh, kareuna hana göt tateupeue. U dayah ka treb. Hidayah ka le. Tapi tajak han, lampu ubé raya tatem lhok tan. Na senter ubé raya, tapi han tatem lhok. Nyang keuh-keuh keu lheueh buet tanyoe hana beda ngon ureuëng nyang hana senter, ngon ureuëng nyang hana panyöt. Ureuëng nyang meutamah iéleumé, walam yazdidut taqwa, han meutamah yö tanyoe keupada Allah. Sulok, ka ék glah. Glah keudroe, lok keudroe. Geutanyoe glah droe teuh. Meugleh-meugleh amalan deungon ilmu. Hana ék-ék tanyoe. Dari phon tajak amarah, euntak ngon meuninggai teuh, mantong bak marah-marah nyan. Hana bèk ilèe tapeugah mutmainnah kan? Meulawamah hai tem deuh. Hanjan dua uroe bak lawamah ka amarah lom. Mulhamah, bèk ilèe mutmainnah, mulhamah hai tem jak. Han tatu'oh peujak. Ileumèe meutamah, yö keu Allah hana meutamah. Meumasalah, meumasalah. Fahuwa halik. Orang itu binasa. Peue makna binasa? Yakhrujud dunya bila imanin. Na'udzubillah, akan dimatikan tanpa iman. Nyoe nyang yö. Masalah maté tuboh teusuet nyawöng, bukuma hai keudeh. Oh, geutanyoe tok meuninggai, gob ka meuninggai cit. Meuninggai nyan hal nyang biasa, kon ata luar biasa. Apapun ceuritanya akan meuninggai. Man awai ngon teulat nyan keuheundak bak Allah. Peunutoh bak Allah. Keuseumpatan nyang geujok lé Allah, na iman, na Islam, na ileumèe. Tapi hana geubri keuseumpatan untuk beuramal, han istiqamah, maka wajar geutanyoe pertanyakan bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn sama ngon aneuk gob cit." Hi keudeh ureuëng bak aneuk lôn, tapi buet hana hi ureuëng, ya Allah. Hana peureunah jih nyan lôn kalon diseumah droe di Allah. Soe lé aneuk lôn nyan? Wajar tatanyong. Bak soe tatanyong? Bèk bak gob. Tatanyong bak droe, tatanyong bak Allah. Teuntèe saja Allah akan neubri jawaban. Kiban cara neubri jawaban? Nyan ngon peurbuatan droe teuh maséng-maséng. Artinya, peuriksa dirimu. Apa nyang teujadi deungon geutanyoe uroe nyoe sehingga geutanyoe hana mampu tapeutheun droe dalam buet nyang neugalak lé Allah? Bak buet nyang hana geugalak lé Allah, meulimpah galak geutanyoe. Nyan beurati geutanyoe nyoe dalam masalah besar. Kareuna azeub nyang rayeuk lheueh tapeubuet salah, kekal dalam kesalahan tanpa rasa, tanpa hadir rasa penyesalan, apalagi ingin bertobat dengan sebenar-benar harapan. Nyoe bahaya dan akan terus membahayakan iman geutanyoe singoh. Padahai peurintah Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk ka maté kawoe bak lôn meunyoe hana kapuwoe Islam lagèe kujok jameun. Kiban Islam geujok jameun lé Allah, "Kullu mauludin alal fitratil Islam." Nya, mandum geutanyoe inong agam, nyang gata santriwan dan santriwati, meunyoe ubé-bé hi ti aneuk miet ikeue nyoe, nyoe lagak that, meunyoe meuninggai ubé-bé nyoe ka bèrèh. Tapi bèk, pakon susah mai. Iyah, na itu buah ureueng ka meuninggai, ka meuninggai. Bèk meuninggai. Nyang taneuk peugah, lagak meuninggai ubé-bé nyoe. Meunyoe ubé-bé nyoe lagak meuninggai, biar ureueng meurasa neuklik ke. Oh, nyan bèk na tanyong. Nyan klik nyan berarti na perasaan. Weueh na até. Klik mantong na ie mata. Meunyoe teukeudi meuninggai aneuk hana taklik, nyan dikira tanyoe ka luar biasa. Takot-takot, beda rumoh sakét. Dikira ka keunong jiwa. Nabi ka lheueh peugah, teungoh neumo watèe meuninggai aneuk miet, Nabi pun neukheun teuh geutanyong lé sahabat. Dudoe neujaweueb lé Nabi, "Innallaha a'tani summa akhadha minni." Lôn hana lôn sesali, teutapi lôn sangat lôn mengerti, neupeugah lé Nabi. "Innallaha a'tani," ata nyoe ka lheueh neujok keu lôn lé Allah, ka lheueh lôn teurimong, "summa akhadha minni," kemudian Allah mengambil ia kembali daripadaku. Aku setuju-setuju saja. Klik nyan karena bak geutanyoe mantong na peurasaan. Nyang gét, meuninggai dalam keadaan suci. Allah neutuntut, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté meunyoe hana tapuwoe Islam. Artinya, kamu hadir ke dunia tanpa ada noda-noda dosa, kembalilah kamu sebagaimana kamu hadir ke dunia. Man meunyoe ka rayeuk bagi, nyoe tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, geupeutanggong jaweueb bak ma teuntreuk, geupeutanggong jaweueb bak yah teuh uroe kiamat, maka beubahaya sangat ngon rayeuk aneuk tanpa geutanyoe pantau, tanyoe jaga, tanyoe ilah daya aneuk nyan bak seulamat jih, beuseulamat jih daripada keusalahan berbuat salah kepada Allah. Oh, ka lheueh tajak jok beuet, gohlom jeuet ikat iwoe. Ék glah teuh, gohlom, pakon han taikat. Na aneuk miet ijak u dayah siat nyan ijak woe. Ék glah tanyoe ma, hai tajak jok jih ka tamat SMP ka balek. Ka meuakai tapeugah kajak jok, ka kuak jok beuet kah sayang ku keu kah. Bèk ka ilanya nyan lôn, nam dua lhèe uroe ka iwoe gombok. Ék glah teuh ka lheueh tajak jok. Han, peuriwang lom. Ka lheueh taintat dua lhèe goe iwoe lom. Ék glah, gohlom. Pakon, intat keupeuet mè taloe. Bak tameh balèe kah? Pajan taplok? Watèe ka itusoe nan droe. Pajan itusoe nan droe? Han lé iwoe dari dayah. Nyan ka puléh. Watèe hana payah lé inoe, ka puléh pungo. Nyan mantong ijak-jak woe iplueng lé, tetapi jroh dayah dan tayue seumayang suboh. Ilôn buyue ranjang, nyan pungo. Ipike droe hana wajéb seumayang lé. Wéh, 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 droe. Ha, geuseumanoe teungku, teungeut lam bilék. Geubeudôh teungku jak seumanoe, pakon geuseumanoe? I kamoe yo meuteungku ureueng teungeut treb-treb that. Pakon neupeugah Nabi, "An-naumu kal mauti, al mauti kan naim." Ureueng maté sama lagèe ureueng teungeut, ureueng teungeut sama lagèe ureueng maté. Nyan awak éh poh 12, poh 6 beungoh gohlom beudôh. Nyan i aréh gabuek i. Pakon gabuek? Kôb tathot aréh hendreuk. Pakon na ureueng meuninggai hana ilapor? Nyan keuh jeuet geucok ie geujak plè keu teumanoe. Nyan keu teumanoe nan tukon. Peue ka meuninggai peue gohlom? Meunyo ka meuninggai, hai beudôh adak teumanoe. Maka geubeudôh ureueng jéh. Ureueng ka meuninggai ka lheueh kheun innalillahi meulasak. Teuh teumanoe peue na geubleue. Nyan ho tajak deh. Ka kabeh teuh nyang meunan keujadian. Jadi, han sép saboh gayong, geuplè saboh tima, han sép saboh tima, geutiek lam kulak. Meunyo bit hana timu, hana nafah, ka nyoe innalillah. Jadi, bèk ka deuh-deuh teungku, watèe ka geuteumanoe kah, bèk ka lapor bak ma keuh. Nyan ka geuteumanoe, alhamdulillah. Begitu jaga, langsung, "Alhamdulillahi ahyana ba'da amatana." Ya Allah, ka udép lom. Ahi lom. Pike pura-pura buet lam dayah. Hana, Bu, bi. Nyoe tanyoe teungoh taseumike, beu udép geutanyoe, beu udép iman, beu udép Islam. Tanpa iman, tanpa Islam, hana arti geutanyoe na keuhidupan dalam dunia nyoe. Semoga kita menjadi makhluk yang berbakti kepada Allah. Berbakti kepada Allah, tentu saja kita berbakti kepada apa yang diperintahkan oleh Allah. Kemudian, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada mandum para sahabat, kepada mandum para ulama yang terus saja menggaungkan kalimat hijrah, yang selalu saja mengajak para hamba-hamba yang pasrah terhadap keputusan Allah untuk terus berhijrah dari arah yang kurang baik kepada yang lebih baik. Kenapa? Karena Allah telah berjanji dalam Al-Quran, "Innallaha man khalaqas samawati wal ard." Peue teuma tujuan Allah Taala neupeuna langét ngon bumoe, geupeuna geutanyoe banmandum nyang na di sinoe? Supaya kamu tahu yang bahwa semua itu adalah ciptaan Allah. Termasuk gata neupeugah lé Allah, nyan kah-kah nyan lôn peugah. Dudoe neupeugah lé Allah Taala ukeue nyan, "Innallaha khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Hanjeuet bak-bak thot. Lheueh udeb na maté, lheueh maté na udeb. Udeb lheueh maté hayyun la yamut. Udeb sabe-sabe hana maté lé meusigoe, meusiat hana maté lé. Keupeue tujuan na udeb na maté? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nyang udeb maté, tanyoe tasadari, taakui na udeb na maté. Nyang payah taseumike lé geutanyoe, teukeudi maté malam nyoe, udeb ata ka na. Tanyoe tapeugah droe teuh udeb, nyoe udeb. Meunyoe udeb agama udeb. Meunyoe maté agama, adak udeb geukira manyét. Ka lheueh meutuléh lam kitab, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng jahé hana ituri Allah. Ureuëng jahé hana ipike di ateueh peurintah Allah. Hana peue ya arah droe dalam donya. Adak udeb geukira maté geupeugah. Maka lé geutanyoe pakon geupeuna udeb geupeuna maté lé Allah? Pakon geuseubut udeb dudoe geuseubut maté? Dasar geutanyoe lahé keu dunia adalah maitun. Maté tanyoe teuh ban trok teuh. Hai peue maté, peue na udeb meujak-jak nyoe. Beutôi, hana na udeb. Nyoe teungoh tajak mita udeb bacut-bacut sapo. Kon maté tuboh, maté até. Maté até leubeh beubahaya daripada maté tuboh. Maté tuboh na gob-gob. Teutapi ureuëng nyang maté tuboh nyan gohlom teuntée trok lam nuraka. Tapi meunyoe maté até gadôh iman, gadôh peue-peue nyang na, nauzubillah, kamu akan kembali kepada syurga. Tanyoe aneuëk Nabi Adam watée tawoe di wang singoh ka sapat kon ngon, ka sapat ngon Iblih laknatillah. Na meudeh meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam aneuëk ureuëng woe dalam syurga, bék tawoe sapat ngon jalan Iblih. Iblih ipeumaté até geutanyoe ngon cara droe jih, ngon ipakat nyoe ipakat jih, beutalawan Allah, ngat maté keuhidupan Islam nyang na bak geutanyoe. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Inilah kita perlu berhijrah. Meunyoe memang gurée-gurée tanyoe inoe hidayah, nyoe keuh nyoe tugaih ureuëng-ureuëng nyang ka neubri iéleumé lé Allah. Peulatih, neulatih geutanyoe untuk menjadi orang yang lebih baik dalam kehidupan. Walaupun lé peulatih nyan droe han geuplueng lé. Nyan jeuet keu geulatih, meutai sumih ganyang u luwa rhot. Biasa jih bu. Sabab hana wajéb jeuet, peulatih hana wajéb jeuet maén. Ganyang jeuet keu geulatih. Masalah maén, na awak laén. Kiban pakon mai ganyang lé geupeulatih gob han jeuet geumaén. Ureuëng ka tuha, teuga geuplueng teuthèe lidah. Rubah meuninggai. Nyan ganyang geupeurunoe gob jeuet. Meunoe ka plueng. Meunyoe na ureuëng ikeue, meunoe ka kili, keudeh ka tipak, beumeunoe singieng, na ipe keudeh. Ka ngieng keudeh, ipe keudeh, masôk baju, meunang kah. Nyan pat tapeugah, i luwa lapangan, meunyoe trok lam lapangan, kon lé lagée tapeugah. Teuthèe lidah bak peuluang. Teutapi lé ureuëng meu'en nyoe hana pede meunyoe hana ureuëng peurunoe. Ha. Oh watée ka meunang, nyan hana jak tanyong soe pulop. Teuh peulatih. Meunyoe hana masôk, juga itanyong soe peulatih. Mandua meudaleh ngon peulatih. Gét aneuëk, brôk aneuëk meudaleh ngon ma. Nyang sakét, meunyoe gét akai aneuëk miet, itanyong, teuh ma. Meunyoe brôk akai aneuëk miet, itanyong, soe teungku. Oh, até brôk ka keu teungku, meunyoe gét cok keu ma. Nyoe teungku donya dikeue. Seumoga jak geutanyoe malam nyoe keunoe na faedah untuk donya tanyoe dan berfaedah untuk akhirat. Karena tanpa dunia tak ada akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tanpa dunia, akhirat itu tiada. Nah, donya penting. Peue-peue ngat na modal tawoe u akhirat. Nah. Kemudian, nyang geutanyoe muliakan, Abiya beserta keluarga. Doa dan harapan geutanyoe mandum kepada Allah. Semoga abi, umi, dan para gurée-gurée tanyoe nyang laén, silsilah, ahli silsilah dalam tarekah, baik amalan ataupun ilmu, semoga selalu dalam keampunan dan rahmat Allah. Sigohlom tapeugah haba panyang, adab geutanyoe nyang mantong udeb, nyang taneuk duek treb dalam lampôh nyoe, tanpa kehadiran abu rohani geutanyoe, tanpa buah pikiran pengorbanan daripada beliau, teumpat nyoe teuntée saja hana. Walaupun na roh geutanyoe baroe jih, na roh nek-nek tanyoe baroe jih, mak-mak tanyoe, ayah-ayah tanyoe baroe jih bak neupeuna teumpat nyoe, tapi dasar pergerakan nyoe dari almarhum. Wajar dan pantas sigohlom tapeupanyang haba nyoe. Tameudoa bak Allah, tabaca Fatihah lagée trok kepada almarhum dan kepada gurée-gurée almarhum dan gurée-gurée daripada almarhum dan keluarga daripada almarhum. Semoga beuselalu neulindong dalam rahmat Allah. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين، وإلى ملائكة الله المقربين، وإلى أرواح أهل الطريقة وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وخصوصا إلى روح عبدك الذليل حنفي وأصوله وفروعه ولمشايخه أينما كانوا وكان كائن في علمك يا رب العالمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله عليهم أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Nyang geutanyoe hormati, lagi geutanyoe muliakan kepada mandum gurée-gurée nyang mantong neupeuteuntée droe keu neupeurunoe geutanyoe di dayah nyang mulia nyoe. Kemudian, takzim, penghormatan kepada mandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, para ahli dayah nyang meuurusan deungon dayah nyang mulia nyoe, baik na di sinoe ataupun na di teumpat nyang laén. Seumoga geutanyoe mandum dalam hidayah Allah. Kemudian, takzim penghormatan kepada mandum hadirin nyang na di sinoe ataupun nyang hana di sinoe. Para pimpinan gampông, para gurée-gurée nyang na dalam gampông, para ahli ileumé nyang na dinoe di gampông tanyoe dan juga di sekitar gampông tanyoe. Takzim penghormatan kepada Abati dan kepada rekan-rekan ulôn tuan nyang laén nyang seperjuangan nyang na di daerah nyoe, watée tanyoe jameun meusapat idéh di Kuta Krueng ataupun nyang meusapat idéh di Mudi. Semoga kepada gurée-gurée bandum neubri keukuatan oleh Allah untuk berbakti kepada ilmu agama-Nya Allah. Kemudian, terima kasih yang tak terhingga dan kecintaan yang sempurna kepada para santriwan, santriwati yang masih senantiasa bersedia, siap sedia, selalu saja untuk terus memahami ilmu agama nyang na di teumpat geutanyoe nyoe, nyang na di dalam Raudhatul Jannah nyoe. Terima kasih daripada ulôn tuan di ateueh dukungan daripada Teungku Geuchik, Teungku Imum, ureuëng tuha gampông, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, dan para jamaah semuanya, baik nyang na inoe di keue lôn ataupun nyang jiôh deungon teumpat nyoe, nyang na idéh di luwa, tetapi droeneuh bersedia untuk mengikuti acara nyoe. Semoga geutanyoe neupeusapat lé Allah dalam rahmat, neupeupisah geutanyoe eunteuk deungon maghfirah daripada Allah. Bék na teujadi fitnah dalam kehidupan dunia geutanyoe dan kehidupan akhirat geutanyoe, mulai uroe nyoe hingga deungon seulama-lamanya. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Teungku-teungku, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Malam nyoe lôn entah kali nyang keubeurapa. Dari uroe nyan, arti jih uroe jih watée masa remaja-remaja lôn, lôn jak keunoe daerah nyoe, dan na pernah jameun juga lôn peugah haba di gampông nyoe, watée nyan na meurumpok deungon almarhum di meunasah. Teuingat lôn, alèh meulasah gampông nyoe, alèh meulasah gampông toe ngon dayah, nyang jeulaih meulasah manyang. Teuma di Bungin dudoe manyang mandum. Hana kuturi lé berarti. Watée nyan ban-ban damé. Ban-ban damé daripada konflik. Dan di likot daripada konflik, nanggroe geutanyoe juga na lôn peugah haba lam daerah nyoe, tapi gampông jih hana lôn tupat. Nyang lôn keuneuk peugah, lôn mengerti sedikit walaupun tak banyak dengan latar belakang ureuëng daerah geutanyoe. Nyang muphom mandum ureuëng daerah geutanyoe nyoe rawan ié raya. Nyan donya ibu. Nyan nama jih lôn. Tanyoe hai ureuëng droe dah teuka ureuëng blong-blong lam ié meutak pike dan deh. Até kai teungoh ié. Ha, tajeungoh dah. Akai lom. Tak biasa. Hana teukeujot teuh. Igob susah hati banjir. Kita yang santai. Memang hanya rutinitas. Ha, bagian lhèe go siuroe. Ha? Oh, kai manyang beujeuet. Katanya, nyoe ina kai nyang kuteumé peuék. Mau beli tak peuék ka tho. Ha, ataupun tak peuék barang lain. Ini adalah juga nikmat rahmat Allah. Ha, sayang that Allah Taala keu ureuëng droeneuh. Kiban cara sayang kali ya. Hai ié raya that. Kan ié raya sayang. Hai nyan keuh. Intan teuh sayang. Hana payah rhah gampông nyan. Hana payah rhah rumoh. Kadang pat-pat lé na najih, até ié keu ka gleh. Allah Taala keuneuk jaga ibadat geutanyoe beugleh. Bèk weueh-weueh teuk. Kamoe nyang lagèe banjir baroesa nyan kan meunan hi. Kaméng-kaméng maté lam geuh. Göt cit daripada kaméng nyang udép padahai jak pajoh tagob. Hai, tajaga, geujaga keudroe lé Allah makhluk droe geuh. Bèk panyang that urusan di teungoh uroe kiamat. Meudaleh geutanyoe, maka geucok pulang. Ha. Hai boh peue kupeugah bak ureuëng droe, ureuëng droe kon ureuëng amai tarekat Naqsabandi. Pun nyang teulông treb-treb that sama tarekat dua tu. Tanyoe nyoe ureuëng nyang menempuh jalan dalam akhirat. Cuman nibak malam nyoe, neupakat woe lôn siat oleh gurée geutanyoe bersama. Neutelepon lôn malam nyan, lôn peugah, hana lôn tueng peugah gurée. Sehat lôn pih kureueng, oleh nyan masalah lôn pih dum, watée lôn kureueng that, watée rab-rab hana. Nyang bék neupeugah Abia hana. Idroe ku dari malam jih keunong ancam meuntang ngon hai nyoe. Mah hana pat peugah haba, gurée deuh teuh teurimong. Hai peugah, neukheun kasidah, saboh keuneuk duek kupiôh hék dan hana kasidah-kasidah. Rhot tu, jak ju keunoe bacut-bacut. Padahai nyan ikhlas kulakée lôn. Bék rugoe duek hai meunoe keu tapiôh hék dia. Nyoe keu meunoe udeb lam donya, tanyoe harus siap diperintah. Cuma bunoe neupeugah, neutanyong di ureuëng nyoe, "Ék na ka trok?" Teungoh lôn jak. Nyang keu ék na ka trok, hai teungoh kujak. Meunyoe lôn peugah nyoe ka trok u Keurukoh, deuh nyan ka Blang Tupat, man ka payah kupeugah lom, hanjeuet sulet. Ha, ék na ka trok, nyan nanti takheun teungoh kujak, nyan hana payah tanyong lé. Sabab lheueh Beurada, Blang Bladeh, lheueh Blang Bladeh, ka Bireuen, lheueh Bireuen, Matang, lheueh Matang, Tablang, Tablang, Geurugok, Geurugok, Keurumanéh, Keurumanéh, Bungka, Bungka, Keurukoh, nyoe ka habéh. Habéh baterai bak teutelepon-telepon. Ha, nyoe kupeugah tanyoe bumoe. Alah hana kukheun, meunyoe ureuëng laén ka kukheun, bu kujak lom, hana kuawoe. Ha. Tapi nyoe karena gurée tanyoe hana tajeuet kheun. Ha. Nyoe lôn peugah tanyoe walaupun neukhem tapi serius. Ha? Kon lôn peudab-dub até ureuëng droeneuh. Karena na soalan-soalan permasalahan bunoe bak jalan bacut sapat, na talông, na tagop. Ha, lôn tamong rumoh sakét siat. Ha, ka ikopreh lé dokto. Lôn that preh, ilôn na ho keuneuk jak, Abia teulat that neujak, aku iem lom. Hai bèk teulat that preh. Lôn peugah bubagaih lôn na ho lôn neuk jak, geujaweueb adak beurangkaban ho neujak, payah neupreh, pakon teulat that neujak. Hai ureueng laén ka idong tu, meunyoe lôn tamong luwa ju ka hana mangat cit. Ha, hanjeuet meunan. Karena belajar antri. Meunan meutuléh bak pintoe, hana tajak peugah. Meukarat ka lheueh tapeugah siat, lé ureueng laén pih geungieng teukeudeh, sama-sama meukarat, ka geutayiem ju. Trok keunoe ka lheueh meugreb. Lôn plè ié bacut, bèk reubeuet lôn trok keunoe, nyan keuinan meuhi treb bacut. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak mandum santri dan bak gurèe-gurèe nyang na di sinoe dan bak ureueng syik-ureueng syik lôn. Bukan dalam artian lôn sengaja, tetapi karena keterbatasan waktu yang ada. Nibak malam nyoe, lôn tanyong, hai bèk hana muphom peugah. Peue tugaih lôn malam nyoe 'oh watèe trok keunoe ataupun trok lôn keunan peue lôn peugah. Bèk sampai salah lôn marit. Padahai nyang meugrit ureueng droeneuh masalah peue laén. Meunyoe neuyue peugah bak lôn, teuntèe saja ilôn lôn peugah. Cuman berkenaan dengan masalah ureueng droeneuh, nyoe eunteuk takot-takot han mengenai dengan masalah. Makanya lôn tanyong, neujaweueb watèe nyan di gurèe nyang ka teuntèe Abia, awak nyoe pengumuman ikhlas. Dan lé masyarakat mak-mak tanyoe mimi ureueng nyang tawajoh-tawajoh, ureueng nyan juga ikhlas. Man kiban tugaih lôn, awak nyang ka ék glah bék sampai payah tapeutreun, ureuëng nyang hana ék-ék neupeuék dia. Nyoe ka rapatah reunyeun-reunyeun, bak-bak thot geudoe. Dan na nyang ka peuplueng reunyeun hana rencana ék lé. Peuti rayeuk tugaih droe keu malam nyoe. Nyoe nyang peurtama payah takheun nilai kulja. Pakon ngon iwoe arwah. Ha, ureuëng nyang ka gadôh-gadôh nyan beugeuriwang lom. Kareuna nyang lôn ngieng óh watée lôn jak-jak jameun kon dubnoe ureuëng. Jai that. Ho laén jiboh ka meuninggai. Peue siteungoh meuninggai. Ataupun sidubnoe teutinggai. Nyan ci jaweueb sikrek nyang keunoe peugah hai. Bék sombong that. Memang dubnoe teutinggai. Hana geujak. Ho geujak? Alangan, ha? Na banjir kadang lagoe nyan. Ha, anjir geuteubiet. Meunoe ni, dan meunoe nyan mandum adik-adik, nyoe malam nyoe meunyo tapeumeukleh glah, treb that. Lé droe na peureunah lagée awak nyoe, di awak nyoe dua uroe teuk lagée droe. Nyang tuha na manyak, nyang manyak preh tuha. Berarti haba malam nyoe dari tuha sampai manyak. Nyang udeb dalam donya nyoe saban. Tuha muda na maté, nyoe nyang payah taseumike malam nyoe. Dan tanyoe nyang tinggai dalam dunia nyoe lagée tapeugah bunoe gambaran jih. Sebelum kita berbicara panjang, maka na pesan-pesan nyang lôn teurimong daripada gurée-gurée geutanyoe nyang na inoe dayah. Abiya neutulông peugah siat bak aneuëk miet kamoe dan bak ureuëng syik kamoe. Berarti meunyo ikheun ureuëng syik nyan nyang yue peugah aneuëk. Óh watée geukheun neutulông peugah bak aneuëk kamoe, nyan berarti nyang tukang yue bak lôn adalah ureuëng syik, mak ataupun ayah, baik jasmani ataupun ruhani. I'lam, ketahuilah, beutateupeue lé geutanyoe banmandum nyang tinggai di ateueh bumoe Allah. Sesungguhnya dunia tetap pada posisinya, akhirat mesti sesuai dengan janjinya. Yang menjadi misteri besar adalah alam barzakh bagi umat manusia yang terus saja berjalan demi tercapainya tujuan hijrah, selamat daripada perjalanan, fauzan wan najah, beumeureumpok keumeunangan, beuterlepas daripada kegundahan, baik dunia dan akhirat. Bagaimana caranya? Maka Allah neusediakan din. Peue din? Ketentuan. Bagaimana cara kita mengatur kehidupan? Nyoe geukheun din, bahasa geutanyoe agama. Salamatuddin, menyelamatkan agama. Peue makna menyelamatkan agama? Menyelamatkan ketentuan kehidupan. Dinul Islam. Dua boh ji kalimat. Din Islam. Din tatanan kehidupan. Sesuaikan kehidupanmu dengan Islam. Nyoe nyang brat bacut. Kon brat bacut, cit brat aju brat nyan. Bak tacok pemahaman lé geutanyoe. Makanya, dalam dunia nyoe, tanyoe nyoe kon ureuëng göt. Dasar geutanyoe memang hana göt. Kita dipenuhi dengan kotoran, mulai daripada kehadiran sampai dengan geutanyoe pulang, kita akan terus kotor dan kotor. Sabe-sabe tanyoe dalam kuto, na kuto badan secara zahiriah, na kuto badan secara batiniah. Kuto badan secara zahiriah, artinya kuto tanyoe dengan tanoh dan adang-adang nyang laén. Meunyoe kuto secara batiniah, dosa geutanyoe nyang ka meuudeb, nyang ka meulengket dalam darah. Nyoe meunyoe lagée nyoe masalah, berarti udeb geutanyoe akan gundah dan geulisah. Sehingga meunyoe tanyoe hana tarah-rah, nyan jeuet keu ureuëng nyang paleng kuto di ateueh rhueng dunia. Akhirnya, geutanyoe hana nyaman tanikmati keuhidupan dalam dunia. Maka jih, dalam tatanan keuhidupan, watée ka reuôt, watée ka hugôp, jak manoe. Manoe pakriban? Ngon ié nyang gleh. Ngat brat gleh, geuyue boh sabon. Han sép ngon wangi, payah tatuju. Artinya, segala sesuatu na peunutôp dalam dunia nyoe. Jangankan masalah jak beuet, jangankan masalah meuratéb, jangankan masalah ibadat, masalah mencari keudinginan untuk nyaman badan, payah beuna peunutôp, payah na ureuëng peurunoe. Dari manyak geutanyoe ka lheueh geuatô ata nyan lé ureuëng syik teuh. Lé ureuëng syik geutanyoe nyang ka lheueh geupeurunoe lé nek-nek tanyoe baroe jih. Dan di ureuëng nyan juga na peungalaman daripada ureuëng awai-awai lom. Begitu juga. Hai. Hai. Bék lé inan. Ka jeuet aku peuidin. Geuthée. Hai. Hai, hai, hai. Ipat balée. Ipat balée di adu. Ka peurintah goblok. Ci paham awak nyoe siat, meunyoe teukeudi jeuet duek inan bék karu. Bék kalawan sumi. Nyoe raya keumeutulông gigah awak nyan. Ha, nyan teuka ikhém awak, teuka ipeugah haba raya-raya awak nyan, nyan bangai teuh mandum. Hai aneuk miet peugah haba, udah debu, droe debu, dah nyoe dah deungoe. Ha, bék karu-karu nyan. Meunyoe karu, ha, sayang mak tanyoe. Ha, beutôi maté, beutôi maté. Ciduek beudetak bèk meungangguk-angguk, diteubiet su lom tu. Ha? Hana kuyue meuratéb lom duek upah. Le lingieng meuratéb kah. Ka. Jadi oleh karenanya, karena tanyoe dasar droe teuh hana bèrèh, Allah Taala geuneuk peubèrèh geutanyoe. Kiban cara Allah Taala neuk peubèrèh? Neukirém rasul. Lé rasul na sahabat. Keupeue peureulèe sahabat? Supaya banyak orang yang menyampaikan apa yang disampaikan oleh rasul. Turun-temurun. Ureuëng nyang peutrok risalah nyan sampai bak geutanyoe uroe nyoe. Dalam dunia nyoe geutanyoe berhadapan dengan amar dan geutanyoe juga berhadapan dengan nahi. Geukheun amar berarti buet göt. Amar bak buet nyang ma'ruf, nahi dari nyang mungkar. Islam tak lebih daripada nahi mungkar. Hana hék that tabeurunoe Islam. Islam mudah, cuman dua saja pemahamannya. Kalau bukan amar, sudah tentu dia itu nahi. Ini aturan Allah, nyoe kanun dari Allah nyang neupeutreun lé Rasulullah. Tanyoe nyang na dalam dunia nyoe, kita adalah khalifah. Peue khalifah? Ureuëng nyang jaga aturan Allah. Pakon keu geutanyoe geuboh nan khalifah? Karena Nabi na neupeugah, "Man amara bil ma'ruf." Nyoe deungoe beugöt. Nyang na, nyang mondok-mondok, nyang tanyoe ureuëng dalam dayah inong agam, deungoe beugöt. Tanyoe mak nyang ka tuha-tuha, beugöt lom tabat tadeungoe. Pakon? Meunyoe teungoh muda, na harapan keu tapeupah ipeue. Tapi meunyoe tanyoe nyang ka tuha, nyan kon tapeupah ipeue, payah u likot. Ukeue teungoh hampah lé ka deuh kubu. Payah kalon u likot. Artinya, banyaklah melihat dosa, kekurangan-kekurangan geutanyoe nyang ka awai tapeulaku. Óh watée geupeugah dalam hadis, "Siapa yang menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, fahuwa khalifatullah." Kamu itu adalah khalifah Allah. Artinya, orang yang menjaga aturan Allah. Wa khalifatu Rasulillah, wa khalifatu kitabullah. Hana ubit pangkat geutanyoe ma. Hai para santri meutuwah, hana hina geutanyoe taduek dalam dayah, tajak pahami teuntang amar ma'ruf nahi mungkar. Kenapa? Sebelum orang lain mengangkat kita sebagai pemimpin, Allah telah menjadikan kita seorang pemimpin yang geutanyoe geuarahkan lé Allah untuk memimpin amanah Allah. Pakon geuyue pimpin nyoe dan soe nyang ék pimpin dan bagaimana cara memimpin? Untuk siapa engkau memimpin dan apa hasil daripada yang engkau pimpin? Jai that hal, jai that pertanyaan. Maka Allah Taala neupeugah, "Lôn peugét amar ma'ruf nahi mungkar, bék kalawan, bék katinggai. Bék kalawan lôn dan bék katinggai ata nyang lôn yue." Pakon tatanyong lé geutanyoe, kenapa ada amar? Kenapa ada amar ma'ruf? Kenapa ada nahi mungkar? Artinya, pakon na hareuem, pakon na wajéb, pakon ladôm geuyue, pakon ladôm geutham. Nyoe wajar geutanyoe teumanyong kareuna geutanyoe na akal. Maka Islam menjawab, dinul Islam menjawab, kalau kita bertanya, kenapa ada haram, kenapa ada halal, kenapa ada kesenangan, kenapa ada kegundahan, maka dinul Islam menjawab, peue amar yang engkau kerjakan akan terbawa dirimu kepada surganya Allah. Ma'ruf yang engkau kerjakan terbantu perjalananmu untuk menuju dalam surganya Allah. Nahi, jangan engkau kerjakan. Kenapa dilarang mengerjakan? Dikarenakan itu mungkar. Man meunyo mungkar pakon? Hareuem. Man meunyo hareuem pakon? Hareuem nyoe akan rhot geutanyoe dalam neuraka. Amar ma'ruf nahi mungkar tasatukan dalam kehidupan geutanyoe. Nyang wajéb tapeubuet, nyang geularang takeubah. Itulah keuneubah Rasulillah, nyan keuh nyan amanah Allah. Allah neupeugah, "La takhunu 'alallah." Bék kah jeuet keu peungkhianat. Hai ka theun treuk watée ulaknat geupeugah lé Allah. Bék ka khianat lôn. Wala 'ala Rasulillah, bék ka khianat Nabi lôn. Artinya tugaih-tugaih nyang geujok lé Rasulullah. "Wala takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun." Jangan engkau khianati amanah Allah yang telah Allah Ta'ala titipkan bak geutanyoe. Di antara amanah Allah nyang geutitip bak geutanyoe manusia, nyang tapeugah droe teuh Islam, nyang dalam Islam nyan lahé kareuna iman, kareuna iman akhirnya ada Islam. Tanpa Islam, iman ini akan menghilang. Meutamah gadôh iman meunyo hana deuh Islam. Deuh Islam kareuna na iman. Hana deuh iman meunyo andai kata hana Islam. Hana pat kisah. Iman, keyakinan, meyakini apa yang diperintahkan. Islam, setelah geutanyoe yakin, kerjakan, maka nampaklah engkau yang mengerjakan apa yang telah engkau yakinkan itu benar. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Han udeb agama meunyo hana ileumèe. Teuntèe saja meunyo kon udeb, maté. Ngon peue udeb? Ngon ileumèe agama. Islam nyoe maté, artinya hana lé deuh dalam kehidupan geutanyoe. Kalau seandainya ilmu yang bermanfaat, ilmu diridai lé Allah. Nyang toh ileumèe nyang diridai lé Allah, kon le ileumèe kitab nyang tanyoe baca. Hana yum kitab nyang tanyoe baca le-le, meunyo andai kata geutanyoe han ék tapeuleueh lagèe nyang ka tateupeue dalam ilmu. Artinya, ileumèe nyang bermanfaat, ileumèe nyang lebih mengenal tentang aturan Allah. Ka, di antara amanah nyang geuyue lé Allah, nyoe keu geutanyoe, nyoe awak droe keu inong-inong calon ma. Meunyo rot dé, calon jenazah. Tanyoe ya agam-agam calon ya. Nyang ka tuha-tuha berarti lé geutanyoe ka brat rayeuk harapan akan menjadi orang yang tidak bergerak selama-lamanya. Nyoe roh mantong na pergerakan. Droe nyang ka jeuet keu ma, droe nyang ka jeuet keu ayah, mengertilah. Gata hai aneuk meutuwah, nyang uroe nyoe aneuk gob, aneuk ma ngon aneuk yah, juga pahamilah. Peue? وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا وخافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخش الذين. Kalimat nyang sama ngon wakhsyal ladzi, Allah neupeugah, "Innama yakhsya min ibadihil ulama." Hai. Oh, ka panitia ci ureueng nyoe kan? Nyoe ka bri gen ku. Sabab sakét ku, kon bungéh ku, kon aneuk miet, sakét ku. Nyan hana tho ureueng ku treun lôn. Ku treun ku awai. Aneuk barangkapo that treun tapeutupat. Ha, dewan guru ho. Hana katuri awak jini barokah. Ha. Duek nyak droe ku keu lom bèk riwang lom that treuk, duek goe lom. Kira that treuk mantong na lapa jih riwang lom. Kamoe jih nyan aneuk miet meugeureutak. Ha, ka. Ha, duek bagah-bagah. Ka bèk tamong awak nyoe. Ka, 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 ka. Wal-yakhsya, takuti kepada Allah. Wal-yakhsyal ladzi, takutilah wahai alladzi. Nyan alladzi nyang geumaksud adalah di likot ayat nyan Allah Taala neuperingati ma ngon yah nyang beriman. Peue geupiôh takot lé Allah? Dan makna takot nyoe peue treuk? Ya. Bak soe na ya, han sép saboh ayat, payah mita ayat laén. Nyang mendampingi ayat wakhsyal ladzi, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang ya keu Allah adalah ureueng nyang neubri ileumèe lé Allah. Ileumèe peue nyang geujok? Ileumèe turi Allah, kon ileumèe peuulo-ulo Allah. Nyoe beumuphom beutôi. Ileumèe tanyoe na, ileumèe agama na, buet geutanyoe uroe malam salah. Berarti dengan ilmu itu kamu mencari masalah dengan Allah. Lagèe ureueng kaya geupeubuet desya, ureueng gasien han geutem saba. Nyan sama dengan ureueng mita-mita masalah dengan Allah. Bèk roh tanyong. Soe nyang ya keu Allah? Ulama. Nyang dah nyang geukheun ulama. Punya ilmu, tahu, óh watèe geuibadat sesuai dengan ilmunya. Ileumèe pakriban nyang meuurusan lhèe macam. Nyang kon lhèe macam meuurusan dudoe. Karena na lhèe macam nyoe, han ék geutanyoe uroh, meunyoe hana roh ileumèe laén, maka ileumèe laén penting juga untuk teuuroh ileumèe nyoe. Lagèe ya, peue lagèe ya? Geutanyoe geuyue seumayang ngon pakaian nyang suci. Seudangkan nyang na bak geutanyoe ija nyang meunajih, han sah seumayang ngon ija meunajih. Geuyue seumayang beututôp aurat, han tutôp aurat meunyoe hana ija. Watèe ka na ija ka tan suci, sama dengan peureulèe keu ie juga ie nyan beusuci. Nyan hana payah tapeugah panyang, droeneuh ureueng beuet, nyan keu cuntoh. Keu cuntoh ngat meuikat. Ileumèe alat, artinya ileumèe untuk alat memahami fardhu ain. Ileumèe lhèe macam, fiqah, tasawuf, tauhid. Ini adalah ilmu yang tidak bisa dipisahkan. Hilang satu, cederalah kehidupan. Na tauhid, na tasawuf, hana fiqah, roh meuibadat keu timu. Na fiqah, hana tauhid, hana tasawuf, nyan roh meupajoh putra nyang meureumpok. Hana tapeurhatian bak geutanyoe, hana tapeurhatikan lé geutanyoe, berbahaya tidak ata nyan keupada geutanyoe, donya dan akhirat. Na fiqah, na tasawuf, hana tauhid, nyan berarti tidak pernah engkau mengerjakan sesuatu. Lagée kafé ipeubuet göt, kafé ipeubuet kebaikan, nyan hana yum bak Allah Taala. Pat hana yum? Inoe donya Allah Taala hana geuboh yum lagée yum akhirat. Na yum inoe donya lagée yum donya, akhirat na yum droe keu Allah Taala. Yang berharga ajran azima, bukan di sini. Kalau di sini hanya balasan percuma. Meunyoe uroe akhirat, ajran azima, balasan yang tak pernah dihinggakan. Hana tahu keuneuk kira. Beuyo neupeugah lé Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku." Hendaklah, lam nyan lam amar, mesti. Hanjeuet han, até ka geukheun mesti. Berarti wajéb. Bak soe geupeuwajéb lé Allah? "Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan dha'ifah." "Wal yakhsyal ladzina lau taraku." Takutilah, wahai orang-orang yang engkau telah Kami berikan keturunan, nyang gata ka na aneuk inong ataupun agam. Peue teuma nyang peureulée gata yö, "Lau taraku," andai kata engkau meninggalkan mereka itu, takeubah aneuk tawoe geutanyoe. Ho tawoe? U alam barzakh. Tanyoe ka tawoe u gampông. Awak nyoe tinggai inoe donya. Alam barzakh adalah negeri abadi, sedangkan dunia adalah negeri yang pura-pura. Uroe nyoe donya nyang tapeugah na, sedangkan keumatian nyan ata gohlom na. Padahai nyang biet na, pat lam kubu, inoe donya na pih na, hana pih hana. Adak na geukira hana, andai kata na geukira hana. Andai meunyoe biet hana, nyan han tatu'oh peue na. Tapi, ureuëng meuiman geutu'oh. Pakon geutu'oh? Kareuna na iman. Toh cuntoh, geutanyoe na, dumpeue teuh na. Na aneuk, na hareuta, na sehat, na kaya, na pangkat, na wibawa, dumpeue na. Teutapi bak geutanyoe, ata nyang na nyan hana tapeuna deh, hana tapeuna untuk amalan akhirat, nyan adak na geukira hana. Engkau dapati, padahal engkau tak punya apa-apa. Na lagée tan. Na aneuk tan seumayang, nyan sama lagée tan. Na peurumoh hana taát, nyan mangat bék na. Na lakoe han jeuet keu imum, nyang tukang peuleumah jalan untuk geutanyoe woe dalam syeuruga, nyan lakoe nyan, walaupun nyoe tapi tan. Talawan, desya. Quran brôk Teungku nyang keu lakoe. Lakoe budok. Ha, kiban lakoe budok. Ha, takheun teupeu hanjeuet nyan tadipak di budok. Ha, teumayang tan teupeu han. Tapi nyan lakoe dia. Nyan teupeu han. Ha, bentuk itu nyang tapeugah, baik dah tangan tu, peugah, hai ku sama droe. Hanjeuet, desya dia. Mang geupeugah Teungku lakoe, lakoe nyang hana jak beuet, lakoe hana seumayang, lagée bui goe. Lagée, tapi kon bui. Lagée bui, kon bui. Mereka kena buah. Mang nong dah, latih ni deh. Oh, meunan. Man ijeuet latih, droeneuh ureuëng tulok, hanjeuet. Hanjeuet brok-brok até. Beutatem seumiké tanyoe beuya teuputra makna ya, 'oh watée geukheun yakhsya, ya keu Allah, artinya takutilah kepada janji Allah. Soe nyang ék ya keu Allah? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nyoe keunoe Teungku peureulée tajak beuet ngon muphom. Lam Quran na kalimat khaufun. Ha. Ha? Na kalimat khaufun. Arti khaufun, dalam bahasa harfiah, takut. Takut di mana? Khauf artinya takut. Khasya artinya juga takut. Ittaqu, nyan juga makna jih takut. Lhée macam. Nyan kiban hi nyang lhée macam nyan? Peue sama ngon geutanyoe peugah, ék noh, ék manoh, ék canoh. Khauf, ittaqu, khasya. Kalimat Al-Quran, kalimat yang terkaya dengan bermacam-macam pemahaman. Nyang keujeuet geukheun, bék galak-galak kah kajak peugah makna Quran. "Wala ya'lamu ta'wilahu illallah. Warasikhuna fil ilmi." Bék gata sangka gata tatu'oh takwil ata nyang na dalam kalam lôn, neupeugah lé Allah. Tak seorang pun mampu mengerti apa yang ada dalam Al-Quran. Hanya Allah yang tu'oh asoe Al-Quran. Tapi Allah juga yang peugah, yang peutrang, yang peusah pada kejadian nafsul amri. Wa ulul ilmi, orang yang punya ilmu agama, orang itulah yang tahu dengan maksud Al-Quran. Soe ureuëng nyan? "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ureuëng malém, nyang malém gobnyan geuteupeue. Peue atra geuteupeue? Geuteupeue ata nyang peureulée teupeue. Dan geuteupeue ata nyang hana peureulée teupeue. Nyoe keuh ureuëng malém. Nyang ho ka biya. Pan. Mantong ingat. Kupeugah mandum, kupeugah likhan-likhan. Kon meunyoe ubé treun nyang hana muphom neupeutrang droe beuh. Nyang ka ramai nyang laju-laju. Hanjeuet peugah. Berarti hanjeuet hana peugah. Kan lôn hanjeuet peugah. Lôn jeuet ku, hanjeuet peugah hana kuat dua inoe. Jadi, that awak-awak kah. Hai ubé jeuet droe ku. Pane tabang ngon jih awak kah man. Meunyoe awak kah, awak kah bukon. Meunyoe ureuëng nyan awak droe. Nyang kukheun awak kah bék mo. Meunyoe ureuëng jih, tika na keuhormatan droe. Meunyoe peureulée ngon kukheun awak droe nyoe, 12 lé mandum. Ka. Ka ilée. Ulama ureuëng nyang teupeue nyang peureulée teupeue dan geupeugah ata nyan bri teupeue. Ulama ureuëng nyang teupeue ata nyang seupatot jih, ata nyan hana teupeue, sehingga ata nyan han geupeugah. Pakon hana geupeugah? Karena geuteupeue ata nyan han geupeugah. Meunyoe keuneuk peugah, bék geupeugah bak ureuëng nyang hana teupeue. Bak soe geuti geupeugah? Bak ureuëng nyang mupeue-mupeue. Soe ureuëng mupeue nyan? Nyang mita keudroe geuh. Hana ureuëng geupeugah bak bu. Nyang pokok jih bék bak ureuëng nyang hana teupeue. Iéleumé nyoe teungku haloh. Pakon iéleumé haloh? Haloh iéleumé, tapi raya. Nyang raya peue? Cahayanya. Nyang haloh peue atra? Beuntuknya. Dubna ukuran haloh, han troh mata keu tangieng, hana troh, hana jaroe nyang jeuet tamat. Toh cuntoh, nyang pat cahaya nyoe. Oh, cahaya bola nyoe. Nyoe cahaya geukheun. Pat jiteubiet cahaya? Nyang kawat nyang cukup haloh-haloh. Pat kawat haloh? Na dalam bola. Na teuma kawat nyan. Soe nyang beuhe jimat nyan? Meunyoe teupat ôk berarti na. Meunyoe hana kontak berarti hana. Dubna raya peungeuh trok u lingka. Bola ubena nyan bi. Peungeuh jih ubena ubé tenda. Nyan bola saboh dua, peungeuh ubé raya. Nyan peungeuh nyan tapasoe lam kaca ék lôn nyan. Lôn. Tapasoe lam kaca minyak angén ék lôn. Na bola ubé kaca minyeuk angén, até peungeuh nyoe ubé minyeuk angén. Luwah. Ilmu itu tinggi, ilmu itu cahaya kalau dia ditempatkan pada tempat yang tinggi. Dunia ilmu itu akan terasa penuh dengan kegelapan kalau seandainya dia ilmu kita taruh di bawah ranjang. Bola nyoe peungeuh karena tagantung ateueh ulée. Meunyoe tacok bola nyoe tapeuduek di meja, na peungeuh? Ha. Nyang manyang ileumé, tanyoe nyoe manyang di hadapan para malaikat neupeumulia lé Allah. Kalau ilmu yang mengaturkan dirimu, tapi kalau kamu yang mengaturkan ilmu, kamu akan menjadi makhluk yang hina. Kenapa? Menjadi penjilat dalam agama. Ka deungoe ubé muphom. Sabab meunyoe ka kupeugah, teuh han kupeugah, teuh sakét goe. Masalah. Dan insya Allah meunyoe nyoe tapeugah muphom. Takot. Berarti watée geukheun khasya, nyoe payah mita. Watée geukheun ittaqu, nyan peurintah. Beuyo keu Allah beubeutôi-beutôi yo. Ureuëng nyang yo keu Allah beutôi-beutôi yo, ureuëng nyan kheueh nyang seulamat óh watée maté dalam Islam. Man soe ureuëng nyang yo keu Allah beutôi-beutôi yo? Ureuëng nyang geubri thée lé Allah, ureuëng nyang geubri thée lé Rasulullah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bék susah, bék gundah, beuyo gata keupada Allah. Jalan nyang gata langkah dalam dunia, teuntée saja hana masalah. Masalah rezeki kah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék susah, bék gundah di ateueh keubutuhan gata, dikarenakan sigohlom lahé ma gata, ata nyan ka lheueh geubeuna lé Allah. Kon lahé tanyoe, lahé ma teuh. Gohlom lahé ma tanyoe, soe awai lahé kah ngon blang? Soe awai? Ngon blang, na ka turi blang ngon kah? Turi, soe awai lahé kah ngon blang? Awai blang, keucit dayang bak ma kah? Awai blang tadi. Pane awai lahé ma tanyoe? Trok tanyoe keunoe donya nyoe ka na blang. Nyan blang nyan teumpat geutanyoe tamita rezeki. Soe peuna? Allah. Kiban cara? Beusesuai deungon usaha dan harta. Bék lé geutanyoe lupa mencari sesuatu yang tidak punya kekuatan yang geutanyoe miliki. Nyan salah goe peundreuk. Talu tapeusalah ureuëng laén. Soe nyang yo keu Allah? Nabi óh watée geubaca ayat nyan geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, hebat that agoe ureuëng nyan. Ureuëng yo keu Allah, masalah hana lam donya nyoe. Beutôi-beutôi gobnyan hana masalah." Peue hana masalah? "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Aulia illah, ureuëng-ureuëng nyang ka geuatô, nyang ka jeuet geuatô lé Allah. Soe ureuëng nyang jeuet geuatô lé Allah? Ureuëng nyang hana jiatô lé nafsu. Nyang meunan mi. Ya. Ureuëng nyang hana lé jiatô lé nafsu, nyan ureuëng nyan kheueh nyang mau geuatô lé Allah. Siapa Allah? Adalah yang mengatur dirimu. Siapa nafsu? Dia ingin menghancurkan perintah Allah. Dia ingin menguasai jiwamu supaya kamu bisa diperintah. Nyan keuh nyang musoh tanyoe. Bék salah-salah musoh tanyoe. Bék takira musoh ma tanyoe, musoh tanyoe, musoh ma tanyoe ureuëng sampéng rumoh. Kon. Musoh tanyoe kon gob. Soe cit? Musoh tanyoe adalah geutanyoe. Soe nyang peugah nyan? Nabi nyang peugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Ureuëng nyang ka jitusoe droe, jitusoe Allah. Peue makna kenal dirimu? Kalau kamu telah kenal siapa dirimu, kamu pasti tahu, kamu pasti tahu siapa Allah. Ramé ureuëng tanyoe tasurah kan? Lagée lahé droe aju. Ureuëng nyang kenal diri, maka dia kenal Allah. Nyang peureulée tatanyong lé geutanyoe, kenal diri nyoe peue teuma lé? Na ureuëng peugah, "Hai tanyoe nyoe manusia, tanyoe nyoe ciptaan Allah, tanyoe geupeuna lé Allah, na dari ie nyang hina, óh lheueh nyan udeb tanyoe lam donya, tanyoe hina, donya hina, mandua hina." Bék sampai watée maté tanyoe hina dan dina. Bék sampai meunan. Hina tingkat hina. Carilah kemuliaan. Nyang meunan nyang ka geupeugah. Man nyang keubeue buet até geupeugah palaén bagi nyan saboh nyoe, nyang nyoe saboh treuk, man arafa nafsahu adalah benar-benar nafsu maksud jih. Siapa yang telah mengenal nafsu, maka dia tahu siapa itu Allah. Man arafa nafsahu, siapa yang telah kenal nafsunya, maka dia kenal Tuhannya. Siapa itu nafsu? Nafsu adalah musuh Allah. Siapa Allah? Yang selalu memusuhi nafsu. Pakiban nafsu selalu saja mencintai yang marah Allah. Soe Allah, sabe-sabe neupeurintah lé Allah, bék katurot nyang dipeugah lé nafsu. Pakon meunan? Karena Nabi dudoe neupeugah, "Inna asyadda aduwakum nafsukum." Seberat-berat musuh dalam udeb gata, hai umat lôn, konlah ureuëng laén nyang na dalam lingkaran gampông gata. Soe cit, ya Rasulullah, musoh lôn? Seurayeuk-rayeuk musoh geutanyoe, hai hamba Allah, sebesar-besar musuhmu, seberat-berat musuhmu adalah nafsu yang ada dalam hati. Ha, latifah rabbaniyah. Nafsu termasuk dalam latifah rabbaniyah. Pakon nafsu nyan geuboh nan latifah rabbaniyah, peue lé latifah rabbaniyah nyan? Sesuatu nyang neupeuna lé Allah nyang beuntuk jih halôh han jeuet tapeugah. Teukeudi meunyo tapeugah han deuh taeu, nyan geukheun geuyue pulang keu Allah. Nyang geuyue pulang keu Allah Taala akai, nyawöng, nafsu, até. Peuet macam iduek dalam até sanubari. Meunyoe até nyang hakiki, latifah rabbani. Mandum nyan meurusan ngon droe geuh Allah, Allah nyang leubeh tu'oh. Teutapi Allah Taala geupeutu'oh bak geutanyoe, ata galak lôn, hana galak jih, ata nyang galak jih, nyan sama deungon beungéh lôn, geupeugah lé Allah. Ureuëng nyang memang ya keu Allah, até gobnyan geujaga lé Allah. Watée geujaga lé Allah, tanyoe teutap aman, hana susah, hana gundah udeb lam donya nyoe. Biasa-biasa mantong. Ha, bék tak kira nyoe ka trok u dayah nyoe musibah. Ka biasa itu lagée nyan kan. Asai ka teuliwang u dayah, ban ka woe u gampông, meuteuk ka neubalek u dayah, ban ka deuh jalan woe u dayah nyang gundah, ru'uh-ru'uh teubiet. Beungéh laju. Ban deuh taeu pintoe rot, tang-tang ka tawoe u lampôh jeurat. Meukarat teuh. Nyan ban trok bilék nyan cok tah tumpom na teulom. Nyoe ka trok u dayah lom. Nyan dikheun lé jiwa. Hana puah batée, nyan nafsu teubrok. Peue tapeubungéh droe teuh? Keu soe tapeubungéh droe? Pakon ék jeuet bungéh? Kareuna nafsu geutanyoe ka kong balek. Kareuna geutanyoe ka jiôh ngon ratéb. Geutanyoe ka jiôh deungon iéleumé. Tanyoe ka jiôh deungon zikir. Geutanyoe ka jiôh deungon seulaweuet. Geutanyoe ka dit bak ibadat. Hai kareuna ka trok gampông ka tajak keunoe tajak keudeh. Padahai gohlom trok watée woe, tabeudôh geutanyoe ka tajak woe. Nyan brok akai dudoe, brok akai teulom watée tawoe keunoe. Oleh kareuna nyan, lé geutanyoe dalam dunia nyoe, Allah ka lheueh neumeujanji dalam Al-Quran, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Watée Nabi geutanyong, "Soe ureuëng ya Rasulullah, nyang rezeki jih geutanggong lé Allah, susah that rezeki jih geutanggong lé Allah?" Neujaweueb lé Nabi, "Man tafaqahu fi dinillah." Orang-orang yang menghabiskan masa untuk mengenal Allah. Makna jih peue? Ureuëng nyang selalu berusaha untuk mengenal Allah, mengenal syariat Allah, mengenal ketentuan Allah. Siapa dia? Itulah orang yang mau menuntut ilmu agama. Ha. Man tafaqahu fi dinillah, ureuëng nyang ingin geupahami agama Allah. Soe ureuëng nyang pahami agama Allah? Ureuëng nyang geutem jak keubah droe dalam dayah. Geutem hijrah dari gampông geujak keunoe dayah. Man ék jeuet teungku bak tahijrah nyoe. Nyoe ék berhasil geutanyoe memang tanyoe ka trok dayah. Adakah kita berhasil ataupun tidak? Nyoe siat treuk tapeugah meunyoe si watée. Meunyo pih watèe tapeugah, nyoe ureueng droen ka trok keunoe u dayah. Nyang droen mak-mak lôn, droen malam nyoe juga neujak u dayah. Dan watèe-watèe teuteuntu ureueng droen juga neubalek u dayah. Dalam tujuan droeneuh neutawajoh, hon tawajoh, neupeuhadab droe deungon Allah, neujak pujuk droe bak Allah. Artinya kita berhijrah dari kebiasaan tidak menyerahkan diri, serah droe bak Allah. Berhasil ataupun tidak, nyoe na jawaban laén lom. Bagaimana kiat dan kaifiat supaya kita berhasil dalam hijrah? Kan ka trok keunoe nyoe teungku ka berhasil. Berhasil bak tajak. Trok keunoe ék berhasil. Bak teubiet lam kawan ramé jih tajak éh keunoe u dayah, ka berhasil. Trok keunoe. Peue pinah empat éh. Keubiasaan di gampông tamé keunoe lom. Udeb tanyoe lagèe baroe jih. Nyoe na laén lom. Le that hai. Ka lheueh goe tapeugah le. Han habéh tapeugah lam minét. Han sép watèe sijeuem. Lé ureueng awai meuploh-ploh thon bak geupeugah ata nyan. Kiban cara geutanyoe bisa menyampaikan dalam sesaat, tetapi sangat mudah bagi Allah Taala memberi hidayah. Bèk kecewa-kecewa cit, bèk yo-yo teuh cit. Nabi neujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." "Man yattaqillah, man tafaqahu fi dinillah." Orang yang selalu berusaha untuk bisa memahami aturan Allah, orang itulah yang dikatakan orang takut kepada Allah. Boh kiban tapeugah teungku tanyoe yo keu Allah, tajak beuet tan u dayah. Na ureueng geupeugah kok sayang geuh keu agama, aneuk geuh meusaboh dalam dayah, nyan droe kok adak barat that geupeugah kan hana geupeudeh. Nyan that ka tapeugah masalah agama nyan yakin ka jipeudeh ganggu babah that geuasék-asék lé. Lôn cukup sayang lôn keu agama lôn nyoe. Lawét-lawét nyoe, sabab pakon ureueng mandum jeuet geupeurunoe droe keudroe. Hana iteubiet tangon nyan, nyan iteubiet tangon nyan geukirém lé Allah. Keupeue geukirém lé Allah Taala? Geuyue peuingat lé Allah. Ka peugah bak jih, "Kah teuntra lôn, hana peue jak lawan lôn, hana idong timbang." Mandum ureueng susah gata nyan, lagèe ureueng susah keu burông. Deuh that. Keuneuk peugah hana corona, pakon yo keu burông. Amai tajak lam uteuen nyan, rab lé beudah bulèe. Geupeugah lé ureueng pakai lé beudah bulèe. Nyan na i sampéng, teuka hana. Taplueng, ma mupa bau. Kan lé buet droe tajak keu burông. Kon gob. Ketakutan, khauf. Peue makna khauf? Khauf, takut kepada Allah. Khauf adalah perbuatan. Ha, yakhsha nyang na idéh untuk menghadirkan takut keu Allah beuna ileumèe. Óh watèe ka na ileumèe, hadir rasa khauf. Kiban khauf nyang beutôi, khauf nyang hana putôh-putôh ngon ileumèe agama. Nyoe lagèe droeneuh mak, lagèe droeneuh ayah nyang ka neujak niet suluk-suluk, walaupun droeneuh ka tuha, tapi mantong neusambong droe deungon ileumèe agama. Di geutanyoe nyang muda-muda, bèk tapeuputôh-putôh. Kiban bèk tapeuputôh-putôh, tameuusaha geutanyoe bèk na hidayah. Nyang meukawen hana meujanjian. Nyan keujadian lawét-lawét nyoe. Hah? Hana peue-peue ka lheueh meukawen. Alasan man daripada ku meucewek. Nyoe keudeh até peugah meuagama ban saboh. Baroe seupôt dayah intat, beungoh singoh ka italeuek lhèe. Bit tapeugöt acara, bit teulah tubri raya. Utang gohlom glah, peulami gohlom glah, sewa peulami nyang gohlom bèrèh. Kai lakèe li kaca. Hana gèt nyak meukawen muda-muda that. Bèk hanjai 18 thôn ka meukawen. Oh, watèe susah klik. Meukawen gob, meukawen kah, oleh meukajak-jak dalam rumoh. Kadang-kadang abéh jalan. Lumpuh salah dia. Hah? Phôn cinta mati, dudoe mati cinta. Al-Quran. Anjing, lôn beungaji, pakai lôn cinta mati, ku puji. Baru dua uroe ka mati cinta. Mahabbah tanyoe kon keu nyan, keu Allah ilèe. Beutaturi Allah, bèk tapike tanyoe meukawen nyan keu gura-gura meunan sidroe ma, bèk na meukawen barang-barang kaho. Trok tujoh boh aneuk meuteupeh tadong di rumoh jih mumpu ata. Alasan sayang Teungku Teuco. Ka beutôi sayang keu Teuco, ngon putéh adong ngon sabé rumoh jih trok lhèe-lhèe Teungku Nui kureueng tujoh boh Teuco, man tujoh boh dia sayang keu Teuco. Nyang kubé buet kon, yo teuka iboh uleue mo. Sabab tatu'oh aneuk teuh. Bri gen hana mo tao nyoe ya inong-inong neuk, gata nyoe mujahidah. Man kharaja ila talibil ilmi, ila talibil ilmi kana kal mujahidin. Ureueng nyang teubiet di gampông, beudôh jak beuet, ka lheueh geupeugah Nabi, nyan gata mujahidin, nyang agam-agam. Ya inong mujahidah, bèk susah-susah ka hana lakoe, ipat lam syeuruga dum geukeubah. Beuet laju ilèe, beumalém. Beumeuninggai lam dayah. Meunyoe gohlom meuninggai, bèk ilèe tapeugah sapeue. Kiban makna beumeuninggai lam dayah? Matikan hatimu untuk dunia itu. Boleh engkau cari dunia kalau seandainya engkau mempergunakan untuk akhiratmu. Meunyoe gohlom udép pikeran, udép peurasaan, bèk terlalu sayang dengan harta dunia, nyoe bèk ilèe tawoe u dayah geutanyoe gohlom berhasil. Gohlom berhasil dalam hijrah, gohlom berhasil dalam bermujahadah. Gohlom berhasil geutanyoe bak tawajoh, bahkan gohlom trok pikeran geutanyoe fananya dunia. Peue arti fananya dunia? Matikan jiwamu untuk mencintai dunia. Geukatakan deungon sufi. Ureueng sufi hana peusalah-peusalah gob, ubena salah droe nyang salah. Sabab ureueng sufi nyoe hana tarumpok lom lam kitab geupeusalah ureueng laén trok bak tingkat pake dalam dunia. Hana. Meunyoe ka memang donya nyoe hanjeuet lé geuatô, ureueng nyang na lam donya nyoe hanjeuet lé geupeugah, nyan ulama sufi, ada jalan keluar nyang geukeubah lé Rasulullah. Peue? Uzlah. Pisahkan diri dengan dunia. Meunan jih ureueng sufi, ureueng ka gleh até, watèe geungieng ureueng jahé, hana geukheun barang-barang kapeue. Meunyoe ulama fiqah, nyan gobnyan si ureueng tukang bri fatwa, han glah fatwa meunyoe hana geumeupaké. Karena gobnyan teungoh geulawan syaitan, teungoh geulawan keubiadaban, keuzaliman, maka payah peugah lagèe nyan. Lé ulama sufi ka lheueh geupeugah sigoe dua, nyan na payah tabuet kitab manyang that. Kitab Sirajut Talibin ka meurumpok jawaban teuh ureueng uzlah, teuh ureueng nyang hana geubi uzlah. Meunyoe memang tanyoe keu lheueh tapeugah hai patéh, nyan ka keuh cok tapéh-tapéh, peugöt keu bantai, ya éh lam ukeue. Meunan, lagèe geutanyoe ka lheueh taéh-éh rumoh, tacuba taibadat keudroe tahasé. Hai mak, watèe buleuen Maulud, tateubiet geutanyoe tajak tawajoh. Keupeue? Tajak peutroh ngon ibadat leubeh ôk treuk. Geutanyoe teungoh tabeuet, bèk pike nyang kon-kon. Bèk hana meujan-jan, tanyoe ka hijrah. Sabab nyan kata-kata hijrah uroe nyoe ka ulok-ulok ladôm. Kiban ulok-ulok, sesuatu nyoe ka peubloe-peubloe hijrah. Peue ka buet that ka meunikah, hijrah gitu lho. Lom hai lé kumujom lho. Pun hijrah. Pakon ka hijrah? Saya ingin mencari kehidupan yang lebih baik. Lôn hana payah lé kuikot imum dayah, kana imum droe kui pai gampông. Nyo kana seumayang keu timu mandum. Meunyoe model-model nyan imum. Meunyoe teungku linto tanyoe ituri, ipeugöt geutanyoe keu makmum, ya, teungku imum nyang malém, kon teuntèe sabe jih ék itanggong Fatihah tanyoe. Meunyoe beutôi calon lakoe hai biwoe dayah. Tapi meunyoe jak geureutak-geureutak tanyoe ipeugah meunikah ngon awak laén, nyan hantu kojek, ka jeuet kayue jak lam pageue jeuet kulét. Peugah nyan teukeudi hana katem kah peumeukawen ngon laén, neumeukawen ju ngon beurangkasoe na goe nek-nek likot moh hana meunikah jeuet kulét. Meunan tanyoe beuhe sikap, mujahidah tanyoe, ureueng muprang. Meunyoe maté lam dayah, syahid. Wa iza mata, mata syahida. Tanyoe nyang agam-agam nyang meunyoe maté bak tabeuet, mata syahida, maté dalam keadaan syahid. Meunyoe teukeudi hana maté bagi, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Tanyoe akan meurumpok pahala nyang le dan Allah Taala akan geubri harta ghanimah kepada geutanyoe. Maka jangan heran kalau seandainya kita melihat na gurée-gurée tanyoe geuwoe dayah, u blang tan geujak, saho tan geujak, tapi gobnyan ureuëng geubeuet cukup treb, geuseumeubeuet meuleupah treb, dan cukup yakin gobnyan bak geupeutrang agama Allah Taala. Hana glah-glah, Mata geuh deungon kitab, hana geupeugah hék, hana geupeugah sakét. Ateueh nama na watée sabe gobnyan geupeutrok putra nyang ka gobnyan teupeue geusampaikan keu ureuëng laén. Terus saja geusampaikan, geusampaikan. Masalah ipatéh ngon hana ipatéh tugaih gobnyan peugah, karena nyan utang gobnyan deungon Allah. Ureuëng nyang memang beutôi-beutôi geubri iéleumé lé Allah, gobnyan berhasil dalam peperangan. Dalam istilah ureuëng nyang muprang, meunang dalam prang, geubri harta ghanimah. Trok u gampông, bék tapike pané péng, ghanimah. Peue ghanimah? Harta nyang geubri lé Allah, geurampas bak jaroe kafé. Arti jih Allah Taala geucok ata nyang ka geukeubah, geujok keupada ureuëng nyang peutrang, nyang peugah agama Allah. Bék susah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Tanyoe ureuëng jak beuet, leubeh brat geujamin lé Allah. Hanjeuet susah tanyoe ureuëng dayah. Bék hana peue-peue tanyoe ka lakée idin, ka jak woe, ka meunoe, ka meudeh. Meunyoe lagée nyoe cara, nyan sama deungon tanyoe gohlom na rasa takot di ateueh peurintah Allah. Allah geupeurintahkan, "Hai ma, hai yah, hai aneuëk, beuyak-beuyak keuh." Peue beuyak? Meunyoe teukeudi maté ma teuh, tanyoe gohlom jeuet tabeuet, meudoa bak Allah, "Ya Allah, beupanyang umu mak lôn, beumudah raseuki ureuëng syiek lôn, ngon ék geubina lôn dalam dayah." Meudoa dong meudoa. Idroeneuh mak beuneumeudoa cit, "Ya Allah, bék ilée neupeumaté lôn, ya Allah. Meunyoe aneuëk lôn gohlom sah, iéleumé fardhu ain lôn bi keu jih. Jih uroe nyoe dalam dayah, ya Allah, neupeuistiqamah aneuëk lôn dalam pesantren." "Lau taraku dzurriyyatan dhaifa." Takutilah kalau kamu mati, engkau meninggalkan anak keturunan dalam dunia, padahal mereka lemah memahami agama. Khafu alaihim. Beuya keuh, pakon dua goe ye. Bunoe geukheun wal yakhsya. Nyoe kalimat nyoe geukheun khafu. Takutilah kepada mereka itu. Peue treuk makna takuti kali keudua? Bunoe ideh takot, inoe pih takot. Kalimat ka beda. Khafu alaihim. Peue makna khafu alaihim? Takutlah anakmu akan berbuat salah dengan agama. Aneuëk kah teungoh jeuet keu pengkhianat. Meunyoe hana kabi iéleumé agama keu aneuëk keuh, aneuëk kah nyan hana yo keu lôn. Khafu alaihim, keujadian beuya. Peue makna keujadian beuya? Takot beuya geutanyoe, aneuëk nyoe akan dipeuna masalah ngon Allah. Nyang masalah nyan teungoh akan meudaleh deungon geutanyoe. Falyattaqullah. Ha, nangis. Lhée boh, saboh ayat, lhée boh kalimat geupeuduek. Phon khasya, phon yakhsya, dudoe khafu, dudoe falyattaqullah. Takutilah kepada Allah. Han teumakot geutanyoe meunyoe hana iéleumé agama. Wal yaqulu qaulan sadida. Apapun risikonya, tanyoe teutap lagée aturan Allah. Ya. Ka. Ék berhasil teuma geutanyoe nyoe bak tahijrah. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng yo keu Allah. Dan geutanyoe dalam dunia nyoe untuk menjadi orang baik. Di antara sifat yang baik adalah sifat yang yo keu Allah. Allah Taala akan mempertemukan kita dengan orang-orang baik. Tiga terima, kalau Allah ingin memberikan kepada dirimu, meunyoe Allah geuneuk jok keu geutanyoe ata göt, Allah Taala geuneuk peugöt geutanyoe, Allah Taala geuneuk ubah tanyoe, Allah Taala geuneuk peuhijrah geutanyoe, geuneuk bri keukuatan keupada geutanyoe untuk warak, untuk arah udeb tanyoe nyang leubeh göt, nyang toh nyang leubeh göt, nyang leubeh beumanfaat keu geutanyoe untuk akhirat teuh. Sabab hijrah nyoe luwah that. Kiban ilée hijrah, lagée hijrah Nabi baroe jih. Nabi neuteubiet di Meukah, neujak keudeh u Madinah, geuikuti lé para sahabat. Mereka semuanya berhijrah, tapi dalam ureuëng hijrah nyoe na lhée boh keulompok. Na ureuëng geuhijrah keupada Allah, artinya geuhijrah untuk geujak peukong agama Allah. Na ureuëng geuhijrah karena harta, maka 'oh watée trok bak teumpat hijrah gobnyan akan geumeukat ataupun geujak mita keurija. Na ureuëng geuhijrah karena jodoh, maka setelah dia sampai kepada tempat hijrah, dia tak begitu peduli dengan agama, dia tidak begitu peduli dengan pekerjaan orang lain, dia terus mencari, mencari dan mencari jodohnya itu di mana. Nyang ka lagée geutanyoe cit kan. Na ureuëng jak beuet ka lheueh geuwasiet di gampông. Geupeugah, "Jak inong-inong teuh, teupuya gak." Nyan ka kajak beuet, ka trok u dayah. Meunyo hana malem bèk kawoe. Teukeudi meunyo kawoe bèk kawoe keunoe. Kajak ho laén. Ureueng nyang hijrah keu Allah, nyan ban lhèe meurumpok. Agama geurumpok beujuang, harta geurumpok puwoe, peurumoh lakoe na geupuwoe sajan. Nyoe nyang hijrah berhasil. Na ureueng jak hijrah, nyoe lagèe awak droe jak inan-inan, nyoe ladôm kon jak hijrah biet-biet, jak mita lakoe. Nyoe peugah lagèe na jih lôn hana kutong som-som. Peubuet ka buet ka sabe ék jih keuh, adak han jeuet lé hana kuwoe. Pakon, ilôn nyang hana lakoe hana kuwoe. Pakon meunan, meunan geupeugah lé ma. Nyan ureueng nyang geujak beuet, geujak mita jodoh, nyan geuanggab geujak mita peurumoh tôh. Keunan lagèe ureueng agam-agam nyoe kon keu awak kah mantong. Jak u dayah geu-SMS lôn meusideh gini, ataupun geu-SMS Abia, inoe mantong keh. Abia, nyoe reuncana lôn jak u dayah dia. Peubuet. Hai, lôn jak duek-duek u dayah. Putra teuma tujuan nak duek-duek u dayah. Na dara barô Abia nyan saboh. Nyan na si ureueng meunan. Ureueng Meukah baroe jih geujak keudéh u Madinah, ladôm geujak mita peurumoh, meugah-meugah idéh Madinah kok tari-tari ureueng nyan. Kiban tari, hana kutong peugah meudeh tari. Lagak-lagak that ureueng inong Madinah. Lheueh tari putéh gleh até leumbut. Awak Meukah tari cit, tapi até tajam. Gasat ureueng Meukah nyan. Ureueng Madinah leumbut-leumbut that. Ureueng nyang gohlom na jodoh, reuncana geujak mita jodoh, trok keudéh meurumpok dara barô lagèe Nabi peugah. Meunyo geutanyoe tajak inoe tajak mita keu harta, nyan idéh nanggroe Madinah nyan aman, cukup mangat untuk tamita kaya. Dan ureueng nyang jak peudong agama Allah, maka Allah Taala akan memberikan kemenangan yang sempurna. Nabi dum nan geupeutrang keujadian lagèe nyang ka geupeugah. Dan na keulompok nyang keupeuet, nyang keulompok nyang keupeuet nyoe geupeuturi lé Allah. Nyang keutiga-tiga nyoe hana masalah, mantong dalam kategori berdasarkan kepentingan. Na ureueng saboh keulompok treuk nyang geuboh nan keulompok munafék. Allah nyang bri thèe. Muhammad, dalam kawan nyan, dalam kawan awak beurangkat nyan, na keulompok, na ureueng nyang mereka mencurigai pergerakan kalian. Nyan langkah awak droeneuh mandum, nyan awak nyan dibaca. Dalam hati mereka, kok bisa kita dipengaruhi oleh Islam? Boh meunyo memang gara-gara tapeutimang Islam, kumpul meucéh tajak plueng teungoh malam. Nyoe geutanyoe ka keunong peungeut, nyan awak nyan ka keunong peungeut. Tapi di latée droe hana ipeugah-peugah. Meunyo ipeugah pasti geutanyong lé ureueng. Meunyo ka kira keunong peungeut, bèk kajak ikah di gampông beuh jeuet dah. Munafik, ureueng munafik selalu saja mengambil kesempatan yang menang-menang saja. Yang mangat-mangat keu droe icok, icok munafik. Nyan ijih bubé 18 jam ataupun bubé 13 jam. Meunyo keu ureueng tuha jameun bubé 2 jam. U laôt do, u darat rab. Nyan munafék jameun, nyan munafék lawét nyoe kon 2 jam, 12 jam. Keu likot tunong barô miyueb ateueh ireumpok mandum. Meunyo teukeudi pat nyang na, na phi jih bacut, meunyo hana peukaru. Nyan teungku munafék keuh. Nyoe geutanyoe tabeudôh ka tajak hijrah. Na ka teuoh nyak barô berhasil hijrah. Abu baroe jih neuwoe i Labuhan Haji. Almarhum neuwoe i Labuhan Haji. Neupuwoe seumangat nyang neujok lé almarhum, Allahummaghfir lahu, Abuya nyang mulia. Neuwoe keunoe keuhidupan sagoe nyoe hana meuho-ho, hai that uroe nyoe mantong lagée nyoe keujadian. Oh, mamèh na kheun gampông kamoe biya kon kukheun kupeugah. Nyoe duek ka nanggroe 75 thon merdeka, krueng gohlom bèrèh. Igoe ka iplueng-plueng lam krueng, itanyoe mantong tameulangue-langue lam blang. Lam lampôh tameulangue, lam rumoh. Hah? Meunyoe baroe jih teungku parah lom. Jalan gohlom habéh na lam gampông. Mantong na tutoe até taék hangeup teuh sang-sang ka trok ujong u. Aléh pané gamba nyan sampai payah peugöt beumeuneut. Salah-salah satreun meunyoe hana rhép meupingkong u yum. Tajak pat laén na jalan tutoe sari-sari keudeh. Até trok keunoe daerah nyoe jak tutoe ngon jalan meukleh-meukleh. Meunyoe bit hana teupeue teungoh tajak, tanyoe jeuet keu Doraemon meujanjan. Keubah. Nyan meunyoe salah-salah tapeugrob blah deh rot teuh. Boh ka na tapeugah nyan. Watée Abu jameun nyan gohlom na tutoe beutôi. Tutoe mantong meunan-meunan tutoe keubah lé Jepang. Tutoe beusoe watée ipeugöt lé teuntra AMD jameun ABRI masuk desa. Óh watée banjir, lhée geuron payah peutheuk tutoe beuidong bak thon. Plueng-plueng tutoe. Meududoe kareuna na maju beujeuet, na rahmat Allah, na. Abu neuhijrah dari sinoe neujak u Labuhan Haji. Berhasil dalam hijrah. Watée neubeurangkat saboh rombongan sidroe-droe trok, 12 droe dudoe na ureuëng 24. Nyan ureuëng nyang geubeuet biet-biet, geupet mata, meunyoe peureulée beuberhasil, jangan engkau berhijrah tubuhmu. Meunyoe tajak mé tuboh tok han item jak até, nyan hana payah pike untuk perubahan, hana payah pike untuk hijrah, hana berjalan atanya. Tidak akan pernah berhasil dirimu dalam hijrah kalau kamu berhijrah jasmani sahaja. Kalau rohanimu tak mau ikut, maka lebih baik engkau diam sahaja. Nyang na keucewa, droe teuh hana aman, até teuh hana mangat, ureuëng gampông ideh keucewa, ureuëng laén meunanti dalam keuputusasaan, ujong-ujong jih hana keusimpulan. Berhasil ureuëng jameun bak geuhijrah. Pedoman hijrah bak Rasulullah. Watée tanyoe ka tajak hijrah, nyoe ureuëng nyang rantau-rantau. Ureuëng droe nyang neuteubiet di gampông droe neuh, neubeudôh neujak beuet keunoe, jiôh-jiôh gampông neuh. Ureuëng droe neuh Muhajirin. Dan tusoe Ansar nyang na inoe. Gurée-gurée geutanyoe adalah kaum Ansar. Ureuëng nyan geupeuleumah bantuk geutanyoe geupeuleumah bilék, kareuna geutanyoe tajak keunoe hana tamé rumoh. Nyang na tamé bacut beunda, memang jauh berbeda dengan hijrah ureuëng awai-awai lom. Geutanyoe kareuna ka mudah jeuet lah taba, seulama ata nyan hana membawaki kepada kemanjaan. Tamé lé geutanyoe ala kadar, ban trok geutanyoe teubangai-bangai, teutahe-tahe. Trok ureuëng nyang leubeh awai trok bak geutanyoe, pajan trok ni droeneuh, that nyoe, pat gampông neuh, i pulan, soe na ureuëng gampông droeneuh nyoe, hana. Man pat na éh droeneuh, hana lôn teupat lom, meunoe, neugéh bilék lôn. Ureuëng nyang leubeh awai geutulông geutanyoe, ikhlaih geuh. Ureuëng gampông Matang Keh nyoe gobnyan ikhlaih geuh geuteurimong geutanyoe. Tanyoe ureuëng hijrah, tanyoe ureuëng nyang ban trok, hana tatu'oh peuradaban inoe daerah nyoe. Ureuëng gampông geumaklumi. Peue geumaklumi? Kita para perantau. Terkadang-kadang geujak ngieng geutanyoe u dayah, geujak mé makanan, geujak jok seudeukah. Itu bukan kita minta, tetapi dalam darah mereka, mereka punya iman, mereka punya Islam, mereka punya pemahaman. Saling tolong-menolong itu adalah kewajiban, bukan aturan yang asal-asalan. Lagée nyoe nyang ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah. Meunoe nyang teujadi bak masa Nabi Muhammad. Watée trok ureuëng Makkah droe geutok geujak, ureuëng Madinah rumoh geujok. Trok bak tingkat teungku, geuyue weuek rumoh. Neuhôi Rasulullah, "Ya Rasulullah, neuplah that rumoh lôn. Neubi ku neukeubah keu lôn ladôm, neujok keu jamé dari Makkah ladôm." Pakon meunan neupeugah lé Nabi, "Rumoh droen peugah hana bagi lé droen laju." "Ya Rasul, aku ini bukan milik, bukan, rumah ini bukan milikku. Sesungguhnya dulu milik lôn, ya Rasulullah. Lôn preh-preh pajan droen neujak keunoe. Sebenarnya rumah aku dan harta adalah milik Allah dan Rasul-Nya." "Ya Rasulullah, rumoh lôn nyoe rumoh droeneuh, sabab lôn hana sapeue na, na ata nyoe kareuna na droeneuh. Ya Rasulullah, nyoe droen ka trok keunoe Madinah, ata nyoe ka lôn pulang bak droen, ya Rasulullah, kareuna lôn ka lôn jaga seukian tahun nyang geukeubah lé Allah. Uroe nyoe ka trok po, ka lôn bi keu droen, ya Rasulullah. Maka lôn mohon bak droen, ya Rasulullah, neutulông bagi that rumoh nyoe, lagée kheun droen lôn akan lôn teurimong. Nyang pat dikeue rumoh lôn na lampôh kurma, na kurma na 17 bak, na kurma 10 bak, na kurma 12 bak," geukheun lé ureuëng laén, "sama mandum. Neutulông bagi, ya Rasulullah, neubi keu lôn bacut pih jeuet, neucok mandum pih jeuet, ya Rasulullah. Keu soe teuma lôn bagi? Neubagi keu lôn ladôm, neubagi keu jamé ladôm. Kareuna ata nyoe ka lôn pulang bak droeneuh." Nabi breb-brob rhot ie mata, teuharu dan bahagia. Alangkah lembutnya orang Madinah. Beutôi-beutôi geuteupeue droe geuh nyang bahwa milék Allah. Peue neujaweueb lé Nabi? Meunyoe geutanyoe lagée nyan ijok, trok tanyoe dari gampông, tajak keunoe gampông gob. Ureuëng gampông nyoe lagée ureuëng Madinah, nyoe pat na gunci rumoh, neuéh jua pat nyang jeuet. Nyoe rumoh droeneuh, nyoe pat sertifikat, teungoh beungoh langsong bak bank. Nyoe geutanyoe. Ureuëng Madinah hana geulakée ata nyan, ureuëng Makkah pih hana geupeureulée. Peue neujaweueb lé Nabi? "Ka lôn teurimong ata nyang droen peugah, tapi hai syedara meutuwah, hana meucéh lagée nyoe that hé. Kiban hé, meunoe mantong, ureuëng nyoe geuistirahat inoe lam rumoh droeneuh, dan na teumpat laén. Duek nyang ka neubi nyoe kamoe ka syukur that, hana payah na uek lé ari lampôh kurma. Neubi mantong bacut keu ureuëng nyoe ka seuleusai." Barô puas até keu ureuëng Madinah. Makanya, orang Madinah, orang Ansar, neuabadikan nama gobnyan lé Allah Taala dalam Al-Quran. Ureuëng nyang tem tanggong ureuëng meukarat dalam bidang apapun, tatanggong ureuëng jak beuet, ureuëng jak beuet ka rayeuk-rayeuk geuh, ka 20 thon umu, 18 thon, gobnyan ureuëng meukarat, tabeudôh tanyoe ureuëng nyang leubeh awai trok, nyang leubeh muphom, tatanggong keubutuhan gobnyan, tapeuaman keubutuhan gobnyan. Aneuk yatim, fakir miskin, ureuëng nyang ingin keubutuhan, ureuëng nyang meunanggong keubutuhan ureuëng laén. Nabi neupeugah, "Man kafalal yatim wa li ghairi," orang yang menanggung para yatim, artinya kebutuhan ureuëng aneuk yatim, kebutuhan ureuëng fakir miskin, wa li ghairihi, dan kebutuhan-kebutuhan bagi yang lain, nyang kon aneuk yatim dan fakir miskin. Peue neupeugah lé Nabi? Ureuëng nyang tem tanggong keu aneuk yatim dan ureuëng-ureuëng laén, artinya tanyoe meunoe tatanggong, tatem theun phét geutanyoe demi aman ureuëng nyan. Kadza hataini fil jannah. Kalau ada orang yang demikian, dia bersamaku di syurga. Begini neupeugah Rasulullah. Ureuëng nyan hana akan berpisah dengan lôn, pat lôn tinggai lôn, inan tinggai gobnyan. Makna jih peue? Neujamin lé Nabi ureuëng nyan tamong dalam syurga. Ureuëng jak beuet adalah orang yang mengerti, yang mengakui mereka ini yatim. Peue yatim? Yatim tanpa ilmu, tak punya modal, tak punya akal, tak punya adab. Bermasalah dengan Allah, geubeudôh jak keubah droe lam dayah. Tanyoe nyang na di sinoe teungku beumuphom. Untuk tamuphom ata nyoe, geutanyoe payah tahijrah. Karena hana i gampông droe, geuyue hijrah. Watée tahijrah, Allah, kenapa kita terjadi dalam kehidupan kita terjadi hijrah? Karena Allah ingin mempertemukan geutanyoe dengan kebaikan. Kebaikan nyan kon ata tamé gampông, ata na pat-pat nyang laén. Geupeuturi tanyoe lé Allah Taala dengan orang baik-baik. Kalau Allah ingin mengubah dirimu dalam keadaan baik, maka Allah akan mempertemukan dirimu dalam keadaan baik. Geupeuturi geutanyoe lé Allah Taala ngon ureuëng gét-gét. Keunan meunan cuba. Nyoe tanyoe tatu'oh sulok karena neuwoe abu. Abu padum-padum gét neuhijrah. Dudoe 'oh watée geuwoe di Labuhan Haji geuhijrah keunoe gampông. Woe Allah, hijrah dari Labuhan Haji keunoe gampông. 'Oh watée trok keunoe bermacam-macam pengorbanan. Neutulông lé ureuëng droeneuh, jadilah teumpat nyoe. Kenapa berhasil? Karena abu punya tekad yang bulat akan geuseulamatkan syedara geuh nyang na i gampông dan ureuëng-ureuëng nyang laén beuna dalam ibadat nyang beutôi sebagaimana amanah gurée geuh jih. 'Oh watée ka trok abu keunoe, troklah geutanyoe. Meureumpok tanyoe deungon abu. Hai nyak, hai santri, hai santriwati, hai santriwan, kah kajak keunoe kon malem. Manyét geukirém lé ma keunoe. geujak intat keunoe lagée geumé janazah. Sapeue tan ka teupeue? Seumbahyang limong boh watée payah geujaga lé gurée keuh. Padahai seumbahyang nyan wajéb. Reutak-reutak tanyoe hana payah lé woe seumayang, hana payah lé jak picrok-picrok untuk seumayang. Pakon? Karena seumbahyang nyan kon peurintah teungku, peurintah Allah. Teutapi pakon hana talakukan? Itu buktinya peurasaan geutanyoe, agama tanyoe gohlom udeb. Iman tanyoe gohlom keu, Islam geutanyoe mantong mawöt. Bil ilmi hayatul Islam, berarti payah check up balik, payah check up ulang, payah tamong bengke, payah scan ulang di mana ada kekurangan. Nyoe keuh nyoe tugaih gurée. Bék kajak mita pake ngon gurée, ban saboh rumoh peutamong nuraka. Karena gurée nyoe ureuëng peuduli agama bak geutanyoe. Di saat ureuëng nyoe ka meureumpok ngon geutanyoe, tanyoe meureumpok deungon ureuëng nyan, akhirnya geusampaikan kebenaran dan kebaikan lagée nyang ka geutanyoe paham. Nyoe kepada syedara-syedara nyang neusimak, nyoe lôn kalon na udeb api na padum-padum gob. Meunyoe ka neusimak, neusimak beubeutôi. Bék singoh dawa lom. Neutulông pakat ureuëng laén, tabeuet siat-siat sapo. Kemudahan dalam media uroe nyoe sama-sama tanikmati. Ini adalah rahmat Allah. Han trok tajak keunoe, teutapi lé geutanyoe mudah cara. Ét na paket mubacut ka seuleusai, tasimak na manfaat pih. Tabeudôh geutanyoe uroe nyoe ka meureumpok deungon ureuëng nyang gét-gét. Kiban gét, gét dalam pandangan agama, walaupun hana gét bak pandangan ureuëng laén. Nyang tanyoe peugah malam nyoe gét meunurot geutanyoe, hana gét meunurot Iblih dan nyang sesuai deungon pemikiran Iblih. Hana beutôi teungku lagée tapeugah bunoe, nyoe tanyoe nyoe ka tahijrah nyan na ureuëng kheun, ka taceuh ék, ka jak u dayah, ka malem that kah, ka tamong kah lam syeuruga, hana peue, bah apui lôn di lam nuraka, boh jak aju. Sabab lam nuraka nyan na teumpat istirahat, na bak rambot idéh, na bak asan, teumpat meurudui boh jak. Dan geutanyoe bék teukecoh deungon haba nyan. Nyan adalah sindiran, penghinaan. Kenapa na manusia yang menghina agama Allah? Karena dia bersekutu dengan syaitan musuh Allah, bersekutu dengan nafsu yang dimusuhi oleh Allah. Nafsu geutanyoe dibisik, bék kajak u dayah, bék kajak beuet, peue ka patéh, ka plueng aju keudéh. Meunyoe mantong na reuncana plueng bak beuet, berarti tanyoe reuncana plueng bak prang. Meunyoe reuncana plueng bak prang, nyan meunyoe maté teungku kon syahid, tetapi sebalik daripada syahid, balik kalimat, alias jaheuem. Teugleng inan ku hemti meuiteung bayeung tah na sapeureumeun. Teumeureuka tanyoe. Kon ngon gurée teumeureuka, ngon Allah ilée phon. Ureuëng khianat agama Allah, geubi akai, geubi tuboh nyang sehat, geubi harta nyang le. Na harta geutanyoe, na keumudahan bak tamita iéleumé. Teutapi sayang, tak geutanyoe manfaatkan untuk mengenal Allah, itu adalah hal yang sangat berbahaya dalam kehidupan geutanyoe. Oleh karena nyan, hai nyak, hai mak, lôn merasa prihatin lôn cit bacut. Tetapi ini adalah gambaran ketidaksempurnaan dalam kita berhijrah. Nyoe lôn lakée meu'ah mi beurayeuk that-that. Ayah-ayah bandum anggota suluk, anggota tawajuk, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Putra lakée meu'ah beurayeuk that, nyang teungoh tapeugah nyoe, nyoe lôn ka lôn kheun keu droeneuh. Nya, lôn kon bukon keu cara droeneuh, tetapi lôn sedang berbicara sesuatu yang terjadi bak lôn sendiri cit. Berhasil tidaknya kita berhijrah, dengan siapa kita dipertemukan oleh Allah? Ngon soe geupeureumpok tanyoe lé Allah? Meunyoe geupeureumpok geutanyoe manusia siteungoh manusia, maka geutanyoe akan menjadi manusia setengah. Tak siteungoh manusia, meunurot ureuëng pakat teuh. Ureuëng preh hana meudalée. Óh watée tanyoe keuneuk gét, Allah Taala geupeureumpok tanyoe ngon ureuëng gét. Man ka beutôi ya biar dan peugah nyan, ngon ka padum goe ka neuulang-ulang. Meunyoe tanyoe keuneuk gét, meurumpok tanyoe ngon ureuëng gét. Cuntoh hana neupeugah-peugah goe peunoh ulang ata-ata thot. Payah lôn ulang-ulang supaya ka ngat muphom ata nyoe teujadi bak-bak thot. Lagée-lagée thot keujadian. Maka harôh tapahami beubiet-biet. Bék tapahami lé geutanyoe lagée-lagée thot. Alah ka meunan teukeudi, ka inan watée, ka meunan bulan, ka meunan buleuen. Bék meunan. Peue jak dong trok tingkat nyan bagaih that. Peusoalan geutanyoe gohlom trok bak makrifat. Ileumèe geutanyoe gohlom trok bak peumahaman nyang mengenal ketentuan Allah secara hakikat. Geutanyoe mantong tameu'en bak syariat. Na atoran, na ileumèe nyang zahiriyah, gohlom trok bak ileumèe tingkat memahami batiniyah. Tapi geutanyoe terus berusaha sampai kita benar-benar mengenal aturan yang sebenarnya yang neuyue lé Allah, termasuk hijrah. Hijrah adalah hal yang terpenting dalam Islam. Di antara hal yang penting dalam Islam, termasuk sunnatullah, sunnah Rasulillah adalah hijrah. Kon tanyoe mantong nyang hijrah. Ureuëng awai leubeh awai geuhijrah. Nabi Adam hijrah. Nabi Musa hijrah. Nabi Yusuf hijrah. Nabi Isa hijrah. Ashabul Kahfi neuhijrah. Peue tujuan neuhijrah ureuëng nyan mandum? Untuk menyelamatkan iman, menyelamatkan Islam. Meunyoe Ashabul Kahfi, nyan gobnyan kon umat Nabi Muhammad, umat Nabi awai. Masa Raja Dikyanus, dia memerintahkan rakyat menyembah matahari. Na tujoh droe aneuk muda geupeugah lam Quran, dengan pilihan daripada Allah, dengan keberanian nyang geujok lé Allah, teungoh malam geuteubiet geujak éh dalam guha. Padum treb geuéh, 390 thon leubeh kureueng geupeugah masa nyang teutuléh. Pakon tapeugah leubeh kureueng? Sabab na nyang peugah 390 thon, na nyang peugah 313 thon. Nyan dum treb, na nyang peugah leubeh bak nyan. Na nyang peugah hana tatuduek, nyang pokok jih treb that-that. Peue buet jak musom keunoe? Mereka menyelamatkan akidahnya. Geukubah ayah, geukubah yah, geukubah ma, geukubah harta, geukubah keluarga. Lebih penting menyelamatkan iman daripada menyelamatkan keluarga. Maka dalam ketentuan berhijrah, lagée neupeugah bunoe, bék sampai tanyoe susah bak ata hana geupeususah lé Allah. Bék tajak peugét masalah nyang memang Allah Taala hana geuanggab nyan masalah, bahkan meutamah masalah keupada pribadi droe teuh. Cuntoh, ureuëng gét, ureuëng dasar hana gét, dudoe gét nyan gét. Toh cuntoh, na sidroe ureuëng gét nyan hana geuseumayang, teungoh dara geuh ataupun teungoh muda geuh gét nyan hana geuseumayang. Hana geujak beuet. Berarti nyan gét nyan salah dalam agama, karena hana geuseumayang, karena hana geuturi agama, hana geuturi aturan Allah. Geubeudôh sidroe teungku, takheun teungku ureuëng na iéleumé, geumeukawen ngon aneuëk dara nyang batat. Item pih sinyak nyan, hai item karena jodoh, mé ka jodoh dan dia jadeh, na jadeh baik kapu. Meunyoe hana jodoh, hana peue tajak preh, adak beurangkadub jeulamé teutap han jadeh. Bék mumang. Bék klik. Kamoe. Nyang teukeudi han teuh, mau ku grup lam mon, boh grup aju. Ku ék teukampung ku grup uyu, ka pike kah nyan teuh jeuet kapeue lagée teupeureuboh. Lagée rhot boh bijak. Meutipék uyu. Meuninggai teuh. Hana peureulée trok tingkat nyan. Peue lah persoalan pura-pura nyan. Nang keujeuet geutanyoe libatkan Allah sabe. Hadirkan Allah dalam jiwamu, supaya kamu jangan menjadi makhluk yang tak punya pikiran, perasaan, cara mengambil sikap yang benar. Tidak paham lé nyoe. Mé teukeudi bulan, buleuen nyoe jih hana ya. Kon meunan jih, lagée nyang kamoe tuléh na garéh droe. Geubeudôh ureuëng nyoe geumeukawen ngon ureuëng batat. Dudoe sinyak nyan dari luweue paneuk ka isôk rok. Dari rok meugantoe ngon ija krông, dari ija krông meugantoe keu gamis. Óh lheueh nyan hana treb lé nyan ka jeuet keu umi. Karena lakoe na geuseumeubeuet. Iji awai cruk-cruk deuh na. Karena meurumpok lakoe ureuëng teuhoreumat na iéleumé agama, nyan jih-jih teuhoreumat. Jilbab ka panyang, óh lheueh nyan ka na nikab, ka meucadar, hilah. Meutuwah jih. Sampai kapan? Ada masanya. Ada masanya. Tak selama-lamanya, karena dunia hanya sementara, permainan dunia adalah gura-gura dan hura-hura. Wa'lamu, neupeugah lé Allah, innamal hayatad dunya la'ibun wa lahwa. Tak lebih. Meunyoe kon karena akhirat, maka udeb nyoe sia-sia semuanya. Na ureuëng seubaliknya, kiban seubaliknya, ureuëng inong malém, meurumpok lakoe hana malém. Tapi lé lakoe nyan han ék lé dalam keusalahan. Geujak mita peurumoh, geupeugah nyoe ramé ureuëng agam lagée nyoe. Geukheun lôn jak mita peurumoh saboh budungku, karena ilôn droe kuteupue lagée pha geuleungku. Hai dhoe meunan. Nyang até geuku-ku leubeh banyak hanjeuet lagée. Batat gah lam phom teupue. Lôn cukôp beu lôn seumayang, lôn jak mita peurumoh nyang geutem seumayang. Jadeh lôn meurumpok peurumoh nyang tem seumayang. Gobnyan ureuëng biasa-biasa, kon luar-luar biasa that kaya gah hana tabu hana, tapi gobnyan geurumpok peurumoh awak dayah. Tiba-tiba ka geujak bak Jumat, tiba-tiba ka geujak majlis taklim. Itu Allah mempertemukan dia dengan orang baik. Meunan cit ma, geutanyoe geupeurumpok lé Allah Taala, tika keuneuk gét meurumpok ngon ureuëng gét. Meurumpok sabe-sabe majlis teuh, barokon hantom tajak beuet, dudoe bak meurumpok-meurumpok peugah-peugah ka roh tajak. Berterima kasihlah, katakanlah alhamdulillah. Na faedah adanya, berfaedah. Sehingga uroe kiamat kita akan saling bela membela di hadapan Allah. Watée na kesalahan dalam dunia nyoe, karena geutanyoe sama-sama ingin memperbaiki, di saat memberatkan, geutanyoe nyang taturi agama ngon ureuëng nyan tabeudôh tajak, "Ya Allah, lôn tu'oh ibadat karena jih, ya Allah. Jih memang na kesalahan. Droeneuh, ya Allah, neupeugah, neuyue akan neupeumeu'ah ureuëng-ureuëng nyang tem peumeu'ah gob. Di gobnyan dum salah lôn, kôb jai geupeumeu'ah baroe jih. Sigohlom lôn teupeue kesalahan dendam nyan salah." Tapi karena gobnyan, ya Allah, lôn ka lôn peumeu'ah, karena geupeugah lé gobnyan, "Mai gobnyan na kesalahan ngon droeneuh, ya Allah. Ya Allah, lôn kon jeuet neupeumeu'ah." Geupeugah lé Allah, "Hai, bèk cabak that babah kubu ceupli lôn. Bèk kaya atô lôn ikah." Ha. Neuci beuet lom lé. Neuci buka hadih lé lom. Ci buka hadih tentang kelebihan ilmu. Nyang hana mungkin tapeugah malam nyoe mandum. Ah, watée Allah Taala geuneuk peugét tanyoe ureuëng gét, maka geutanyoe geupeurumpok ngon ureuëng gét-gét. Sampai kapan? Nyoe nyang peureulée tagaris bawahi. Tak selama-lamanya. Ureuëng droeneuh baroe jih nyang neusulok-sulok, kon lé puluhan, kon lé ratusan, bahkan terkadang-kadang na pernah trok jamaah di ateueh 200, di ateueh 500 ureuëng tawajoh inoe deungon Abu. Nyang agam meunan, nyang inong meunan. Peue neupike lé droeneuh Abu hana weueh? Tanyoe tayakin, ilmu gobnyan mantong beurlaku bak geutanyoe, baiat mantong na. Na tacok tarekat, na baiat. Baiat nyan perjanjian, bukan dengan seorang mursyid, tetapi berkaitan dengan yang membawa ini aliran. Siapa beliau? Rasulullah neuteurimong baiat bak malaikat. Malaikat neuteurimong baiat pada Allah. Dalam perjanjian, jangan ada pengkhianatan antara kalian. Nyoe janji, lôn tugaih peuingat. Kon neuyue peuingat. Meunyoe hana, alhamdulillah, tapi bèk na. Nyang lôn keuneuk peugah hai nyak, nyang lôn keuneuk peugah hai mi, na watée lam donya nyoe berpisah beuh. Pakon Allah neucok pulang Abu? Nyang peurtama ka trok ajai. Pakon Allah Taala neucok neupeumaté lakoe nyang gét akai? Karena ka trok ajai. Itanyoe gét teuh nyang inong-inong karena lakoe teuh gét. Lé ureuëng lakoe gét akai geudong ibadat karena peurumoh geuh ureuëng ibadat. Selama-lamanya kah demikian? Tidak. Na watée Allah Taala neupisahkan antara geutanyoe deungon ureuëng gét nyan. Watée teungoh mangat-mangat geutanyoe dalam gét, le keujadian dalam dunia nyoe nyang memperkenalkan kita pada kebaikan, maka orang itu dipisahkan oleh Allah. Lagée geutanyoe teungoh mangat tajak beuet, na mak na ayah teuh rajin keudeh tajak beuet. Dudoe meucok teuh mak ataupun meuninggai ayah, kadang di mandua geucok, jeuet tanyoe keu yatim piatu di dayah. Tatem jak beuet lom peue han? Nyoe peurtanyaan. Dan bék tajak jaweueb malam nyoe, hana peureulée. Singoh tangieng até keujadian. Meunyoe tajak beuet barokon kareuna yah, geupeugah lé Allah, "Hai, meunyoe droe keuh ka ibadat, kah göt keu lawét nyoe, kareuna awaknyan ka jeuet piôh. Kareuna hana lé awaknyan ka kucok pulang," geupeugah lé Allah. Meunyoe kah ka ibadat kareuna na abu, kareuna kajak tabajoh, meunyoe ureuëng droeneuh neujak tabajoh, kareuna mantong abu, abu hana lé ka geuwoe bak Allah. Lam buleuen Maulud barô nyoe gohlom trok thon. Ban mantong neuwoe bak Allah. Kalau kita baik karena abu, abu telah tiada. Allah neukheun, "Meunyoe teukeudi engkau baik karena makhluk, makhlukku akan aku tiadakan." Keupeue neupeuhana, ya Allah? Keupeue neujak cok lakoe lôn? Keupeue neujak cok ma lôn? Keupeue neujak cok ayah lôn? Keupeue neujak cok gurée lôn? Keupeue neupisahkan kamoe, ya Allah? Kamoe teungoh mangat meuibadat. Neujaweueb lé Allah, "Aku ingin melihat, adakah kamu baik karena dirinya ataupun kamu baik karena diriku. Kalau kamu baik karena dirinya, dirinya telah tiada, telah aku bawa pulang kembali. Tetapi karena kalau engkau baik karena diriku, aku tetap ada selama-lamanya." Na ka deungoe awak kah ya agak-agak? Gurée geutanyoe na keuhidupan geuh. Na watée gurée geutanyoe geuwoe u gampông. Watée gobnyan ka trok watée geuwoe, ka na izin bak gurée geuwoe. Bék gara-gara hana gurée tanyoe-tanyoe woe. Lôn hana kuat beuet lé meunyoe hana lé gurée nyan. Meunyoe nyan ka kheun, inoe kon tajak woe, sabab gurée nyan dua uroe teungoh na lé. Bék tajak tantang-tantang Allah Taala. Takot meunoe, meunyoe kah göt kareuna jih na kupeugadôh kah phon. Kok geukirém alimong salah watée lagi. Na ureuëng dalam keuluwarga juga lagée nyan keucewa nyang taneuk peugah. Kamu tidak menghadirkan ketentuan Allah. Kalau kamu ingin merasa aman dalam dunia, maka berjalanlah hidupmu di atas qada Allah yang sesuai dengan tarekat Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyang teuh tarekat Ahli Sunnah wal Jamaah. Meunyoe teukeudi tasawuf, tasawuf Ahli Sunnah, Imam Ghazali nyan salah satu ulama panutan, mujtahid dalam ilmu sufi. Óh lheueh nyan lagée Junaid Al-Baghdadi, óh lheueh nyan Ibnu Arabi, óh lheueh nyan na Abu Yazid Al-Bustami, na Hatim Asim, jai that. Ureuëng nyang memahami tentang cara memisahkan diri dengan dunia. Óh lheueh nyan meunyoe tauhid nyang Asy'ari ataupun Al-Maturidi, meunyoe kon Asy'ari dan Maturidi nyan hana geuwasiet lé Abuya Muda Wali. Tanyoe nyoe na murit Abuya, mandum tanyoe Abuya nyoe. Nyang geupeurunoe lé gurée, keu nyan tameurunoe. Nyang geupuwoe lé gurée, nan jih ilée. Berarti meunyoe na kitab nyang hana geupuwoe lé gurée bak Abuya, sama dengan Abuya hana geupeuleumah kitab nyan bak ureuëng nyan. Sehingga ureuëng nyan hana geupeuleumah bak geutanyoe. Selesai. Nyang sibuk-sibuk that pakon, nyang dawa-dawa keupeue. Semuanya orang ingin masuk dalam syurga, jangan engkau perpayah-payahkan. Tanyoe peureulée tamong dalam syurga, mandum peureulée tamong dalam syurga, tetapi sesuaikan cara masuknya. Tanyoe ka lheueh meutuléh dalam kitab nyek-nyek, kitab tauhid, tauhid Ahli Sunnah wal Jamaah, di ateueh cara nyang ka lheueh geuintat geutanyoe untuk tapeutauhid Allah lé Asy'ari dan Maturidi. Dan ureuëng laén, ureuëng paham nyan. Kita-kita yang berjalan, ni, dayah na akidah Islamiyah, óh lheueh nyan Khamsatun Mutun, Kifayatul Awam, Hudhudi, Dusuki. Nyan nan nyang ka geupeubeuet, na kitab tauhid di ateueh nyan. Kareuna nyoe ka jeuet, ya, eu keudroe. Meunyoe gohlom jeuet nyoe, hana peue tapeucarông-carông droe. Makanan tulông padé, bék tajok cangguek, takot huek, maté. Tulông nyang akhé pajoh padé, nyan pih kon tulông rayeuk, kon aneuk tulông. Meunyoe aneuk tulông, neukuet, meunyoe pih tatulông, buhuek, payah meumoh ilée. Paham beutôi-beutôi. Ilôn na roh ureuëng theun tulông jih. Di manyak-manyak lôn, peugöt bukan, peugöt nyan, nah peugöt taron. Jak mita keuleupeuek meuria, óh lheueh nyan pluek ata putéh-putéh nyan nyang na bak kulét keuleupeuek meuria, peugöt keuleupeuek meuria nyan sie beugöt, awak kah hana peue ka pike keu peurmainan nyan. Pakon? Na peurmainan droe keuh, na game droe keuh. Game kamoe jameun, hayeue-hayeue. Na masa kamoe meu'en game, mato keuleupeuek muria, nyan peuplueng, meutiga-tiga plueng, tiga taplueng tanyoe, tiga iplueng mato. Teuthèt lidah geutanyoe, abéh miet mato. Nyan na watèe kamoe tông sibuleuen siteungoh, 'oh watèe ka glak meuka tanyan, pupeu. Plueng idéh sidroe, plueng inoe sidroe. 'Oh watèe ka toe, peuleueh mato, peuleueh beuneung, meupok sabe keudroe-droe, meujungkat mato. Berarti nyan ka selesai. Game over. Hana reply-reply kamoe. Nyan meu'en laén laju. Meunyoe ka abéh mato keuleupeuek meuria, maka kamoe nyan ka toe bak binéh peureudèe trieng. Peubuet ladôm koh bak trieng, ujong peugöt layang. Nyang muda-muda kamoe thik, kamoe ariet, kamoe peugleh, kamoe rawot untuk layang. Nyang uram-uram kamoe peugöt budé trieng. Yub, insya Allah pernapasan sehat. Corona jauh. Sehat kamoe, dot budé trieng keureutang-keureutong, bungkui mum memiu. Hana dot-dot. Pakon sehat. Nyan peutrek layang, masa-masa peutrek layang. 'Oh watèe ka bosan ngon layang, maka kamoe peugöt tunang. Meumayang-mayang ék, trok keudéh watèe meubagah-bagah putôh, hana jak lét. Pakon luwah that lampôh trieng nyang keubah lé abu. Hana jak klik-klik. Ka lagèe awak kah habéh paket moe. Kamoe hana. Ka abéh layang. Até manyak-manyak lom, nyoe peugah tamanyak lom. Meu'en kandang. Nyan ubena bak teumeureu koh. Nyang tupat-tupat peugöt keu kandang, nyang meucabang-cabang keubah keu puthu. Hana nyang teubeuh. Semuanya bisa diambil manfaat. Aneuk bak teumeureu na ujong trieng nyang kamoe keubah. Cok boh teumeureu, pasoe lam kéh, trok u rumoh, peugöt ujong trieng keu budé. Cok aneuk teumeureu, péh, óh lheueh nyan culok imbak. Hana kamoe timbak-timbak budé atau ma. Hana jak muprang-muprang lapé. Biet-biet ju. Dan hana yo dah hana tapakai kacamata itam. Pakon cuma aneuk teumeureu. Ka abéh bak teumeureu nyan baru musibah bak sapat. Nyan ka bungong jambé. Nyan keunan meuli rugoe ureueng. Tapi geupeumeu'ah. Pakon geupeugah nyan bak jambé nyan mantong ka pot. Jih bèk, itanyoe tiep uroe na iju jambé, bak jambé jih seulamat bak tupèe. Sibak korban tujoh bak tinggai. Geutu'oh lé nek mi kamoe jameun, kon lagèe nek awak kah teunggik-nggik sama ngon kah. Santun mandum. Leungkap that permainan nyan, bosan meu'en kandang, kamoe na meu'en guli. Pat aneuk nyoe pat kacok, tiga kek meutumpok keuneuk. Sidroe ku kop jai-jai keuneuk. Até talo bibir raya klik. Klik sih. Kiban han taklik talo. Ibu bloe, sineuk 50. Awak kamoe 50 dan katuri. 55 sineuk, tabloe 150 neuk ibi. Nyan pi piléh, hana gak meukilat. Nyan kih nyan gerak-gerik, gerak-gerik. Meujampu aneuk guli ngon péng grik. Nyang awak timbat-timbat jaroe peubloe. Nyang jih awai jak bak leupah. Duek tumpok, momong neuk, sereutôh-sereutôh. Nyang beuteuni-beuteuni hi. Kamoe sehat that beuteuni, hana peubloe-peubloe cit. Meudeh ju beuteuni trang-trang. Kon jak bloe ata iblueng-blueng. Aman that udeb uroe jih. Nyan meu'en kandang nyan latihan ureueng jameun. Pakon ilèe na meu'en kandang ureueng droeneuh? Peue treuk ilèe meu'en kandang? Goh uruek, peuduek aneuk kandang, sungket beutiga, awak jih plueng jak sambot. Peue permainan nyan? Ureuëng jameun geulatihan sambot aneuëk granat. Nyang keu nyan nèk nyan. Geusambot aneuëk granat. Geusambot peudeueng. Nyan aneuëk kandang nyan geusambot. Meunyoe roh geusambot aneuëk kandang baru geumé prang lé ureuëng jameun. Kon sambot aneuëk udé, aneuëk udé kiban sambot ka peutah goe teuh. Tapi aneuëk granat ka tipe nyan jeuet geusambot. Lé geusambot geusambot thon. Sabab jih baru teukeudi baru beureutoh, 'oh watée beureubentur deungon beunda nyang kreueh, geuteu'oh sambot. Meunan sibak sambot aneuëk kandang, hanjeuet bak ipe nyan jak sambot, meukilah jaroe teukiban cit cara sambot, bawa luntur. Ha, ka nyan kiban lom. Mulai jak u dayah trok meu'en kandang kupeurunoe keuh. Sampéng meu'en kandang meu'en hanseb ngon meu'en chè. Nyan peugöt ju chè nyang trok tujoh neuk ubena bruek gleh meundum. Ha, ka aneuk chè. Sampéng jih meu'en grob. Latihan cit. Soe nyang ka bosan, jak mita ruda itangen brok. Jak mita ban Honda hai tueng lé. Nyang ikot kroi. Cok ruda itangen, cok ruda Honda, kon na ibunoe goe kandang nyang hana meu'en lé, nyan keu gai. Tilok bubah plueng, tiga taplueng i ruda meutuwah, tiga iplueng. Sungket puplueng, ha, masa puplueng. Watée hai mat rhem tiga ngon tilok ureuëng-ureuëng ruda-ruda lam lueng. Sakét that-that. Nyan, nyan ata buroe jih. Menyehatkan. Woi, nan kamoe hana pré beuet. Nyang beuet teutap ék, TV hana sapeue that. Dudoe teugeumé kamoe u dayah lima, meu'en masa manyak-manyak lom, geujak intat lom u dayah Kuta Krueng thon 92, lom u Mesjid Raya kon kuplueng. Geulakée idin lé mak lôn, geulakée idin lé ayah lôn, kon geulakée idin pinah lôn, geulakée idin bak abu untuk musyawarah bak abu Kuta Krueng. Neutanyong bak abu, meunurot abu ho tapinah? Ho taba? Neujaweueb lé abu, Mesjid Raya. Mé u Samalanga. Lôn dari Kuta Krueng neupinah dayah Samalanga. Geubri péng-péng lé abu. Teuingat lôn dayah. Hijrah, hijrah itu tak akan pernah berlaku dalam udeb geutanyoe. Nyoe tanyoe ka tajak u dayah, berhasil peue han, ék malém peue han, nyang tanyoe reuncana meureumpok peue han, hijrah tanyoe pakriban. Meunyoe hijrah geutanyoe karena seseorang, tak perlulah engkau hijrah. Kenapa? Karena tak lama orang itu akan hilang. Abu hana lé. Tapi tarekat ileumèe Abu mantong. Meunyoe memang ila hadratin Nabi nyang tanyoe kheun muraqabah mursyid mantong hadir dalam jiwa geutanyoe, tolong hadirkan sekali saja ci muraqabah mursyid tiga. Ci meureumpok tiga. Putra na peusan kiban amanah. Pakiban nyang seubeunarnya peurasaan geutanyoe watée tahadirkan ata nyan. Meunyoe geutanyoe tahijrah keunoe karena Allah, karena Rasulullah, agama Allah mantong na inoe lam lampôh dayah nyoe. Maka, rajinlah, yakinlah dalam berhijrah. Insya Allah akan selamat. Cara ngat selamat, beuawai tamé peurasaan. Dudoe barô tamé badan. Meunyoe teukeudi tacok tuboh tajak mé keunoe u Darussalam, seudangkan pikeran geutanyoe takeubah idéh gampông, nyan trok u dayah teungku teuingat u gampông, hai dayah beuet. Pakon badan tok ija, arwah tinggai gampông. Kon lheueh buet tanyoe lagée manyét nyang jak-jak lam padang. Iya kan lé tahe lé dia. Aku kaya tandong ko. Ha, tadong inoe, tadong idéh. Hanya keubuet. Ilôn berhasil lôn jak. Bagaimana cara hijrah? Hadirkan dulu hatimu kepada tempat engkau hijrah. Ci keubah até lé nyoe lampôh dayah nyoe. Lôn han kuwoe, meunyoe andai kata lôn gohlom merasa aman, meunyoe até lôn gohlom aman daripada fitnah dunia, saya tak akan pulang. Mé até lé. Meunyoe até ka ijak, nyan tuboh ijak keudroe teungku. Péng, hana tapike ka abéh. Lagée ureuëng keuneuk meukawen lawét nyoe, 3 juta simanyam, murah. Pakon, igat nyan geuéh kon lé rumoh. Tuboh i rumoh nyoe, até i rumoh jéh. Hana geujak pike keu 3 juta nyan. Hana murni metasi geupakat glam. Nyang penting hi meuh na. Akhé yakin ka wakét, teutap keuneuk peungeut. Ôn treuk jih nyang peureulée. Ha, lagée bunoe tapeugah, ha. Cinta mati, nyan dumpeue-dumpeue béreh, dang-dang mati cinta. Ôn treuk até ka mati cinta, baru peugah haba. Ikah timoh metasi kamé keulok. Kupeue katueng ideh. Kupeue kaba. Hai ureuëng nyang kupakat plueng, ikah han kateh, ka teuhah rahsia. Nyan gara-gara keucewa. Hijrah di teungoh. Hijrah nyang hijrahkan até, nafsu nyang hijrah. Nafsu dihijrah jih beupaén galak droe. Mangat inoe, mangat ideh, trok keunoe ka mangat ideh, han berhasil teungku. Meunan cit droeneuh ma, droen ka tuha-tuha neuh, ayah droen ka tuha-tuha. Meunyoe neuhijrah, nyoe dua uroe treuk tanyoe hijrah lom. Ho hijrah, meunyoe ka trok u donya, akan tahijrah dalam kubu. Uroe kiamat, tanyoe hijrah lom dari kubu keu uroe kiamat, u alam mahsyar. Dari alam mahsyar kita akan berhijrah. Kalau tidak ke syurga, dipastikan kita akan berhijrah ke neraka. Kiban cara? Meunyoe bék dalam neraka, tinggalkan dosa, bertobatlah, masuklah dalam perbuatan ibadah. Tobat meunyoe ka memang tayakin. Salah, lakée meu'ah bak Allah, memang geutanyoe na salah. Berhasil dan tidak. Tanyoe ék berhasil bak tasulok nyoe, ék tamat sulok tanyoe, ék tamat tawajoh tanyoe. Kubah pikeran bék lé nyoe darat. Kubah peurasaan bék lé lam rumoh, pat cit kubah peurasaan, kubah pikeran lam kubu. Tanyoe beutingat keu maté, tahayyu lil mauti qabla nuzulil mauti. Persiapkan kematian sebelum datang kematian. Insya Allah, geutanyoe akan aman bak taibadah. Nyan hana pikeran sapeue lé, Teungku. Lagée ureuëng geupeugah rumoh raya na. Ureuëng geupeugah rumoh ubé raya, lhée tingkat geupeugah rumoh, padum habéh péng, saboh tingkat 6 miliar. Berarti meunyoe geupeugah rumoh lhée tingkat, habéh péng kon 6 miliar, 18 miliar. 18 miliar lé geupeugah rumoh, nyan sama dengan istana raya rumoh. Na sayang keu péng? Han, pakon? Igat nyan geujak lé bak rumoh teungoh geupeugah, geu-eu lé gamba. Meunyoe gohlom hi, geupeubloe lé manto saboh. Han sép tukang inoe mantong kuli, geujak cok keudeh u Medan. Han sép di Medan, geujak cok keudeh u Jawa. Hana awak gamba di Aceh, geuyue gamba bak awak Jakarta. Nyang penting rumoh beulagak. Lôn lagée nyoe ka gamba rumoh. Oh, meunyoe dubnoe tagamba nyoe le that habéh péng, kon péng lôn nyang teuh kupeugah. Rumoh di lôn lagée nyoe ka peugöt. Jai that habéh péng nyoe pak, meunyoe neupeugöt rumoh laén, saboh gampông lheueh, kon péng kah. Kah tugaih peugöt, padum koh kah kubayeue. Hana yö geugeujok péng. Abéh mato geupeubloe mato, abéh mato geupeubloe honda, abéh honda geupeubloe tanoh blang, abéh tanoh blang geupeubloe ateueng, abéh ateueng lueng-lueng geutipah. Nyan na ureuëng lam gampông ku, peuteuk jeue. Pakon ngat troh rot geuh. Sampai geuh nyan nyang na uroe-uroe malam lam até geuh, nyan ngon peurumoh geudawa, ladôm. Ngon aneuk geudawa, bak geupeutroh rot. Sabab até geuh nyan untuk lheueh rumoh. Abéh péng hana geupike geuh. Itu cara berhijrah. Tapi salah. Meunyoe até ka ijak, nyan langkah ijak keudroe. Meunyoe langkah ka ijak, nyang ipeureulée lé langkah, ipeureulée lé badan, nyan roh muba keudroe. Péng, iteubiet bacut-bacut. Nyang penting até ilée beuijak. Nyoe ureuëng droeneuh ka trok bak glah barô. Bék alasan hana neujak beuet kareuna hana kitab. Meunyoe droeneuh yakin neuduek hidayah, kitab nyan na. Meunyoe yakin droeneuh neujak beuet, até droeneuh tujuan neujak beuet, ngat trok dalam syurga Allah, maka ureuëng droeneuh hana ya neuh keuneuk peuhabéh péng, hana neujak keubah simpanan keucuali untuk keubutuhan tamong dalam syurga Allah. Siap ngon hana siap, lôn tugaih, lôn peugah. Nyoe jeuem ka poh 12. Wallahu a'lam. الله وملائكته يصلون.